Ai, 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 esei ta nos hendenan di Boneiru. Esei ta Edson Frans tambe ku un dushi músika pa nos habri e djaweps. Djabièrnè chikitu. Mi ta mira djarason riba pantaya, pero ta djaweps e mester ta hasi. Shownan, nan nos bai patras, nos tin bai dilanti. Ta dilanti nos ta bai, no atras. Ayera tabata djarason, awe ta djaweps, djabièrnè chikí. Mòru bon dia pa bo televidente, dushinan, konta. Bo sa, e bo sa ku awe no, m'a lanta mas tantu soño ku nunka. Hesus si, mi tin kòfi. Pero mi ta bebende koffie Fuerte. No tra. E no ta trahando. E no ta trahando E ta ke ainda. kere un dje sigui, e ta ke kere un dje sigui. Bo sa ku net e ora ku bo mira mi ku mas animo den e programa pa habri, ta paso eigenlijk mi ta bezig ku mi mes. Bo ta, bo ta luchando? Sí, ta No, bisei. pero Amor Bon Dia ta un formato hopi trempan. Ke men komo hende tin dia ku e wowonan tin mag di pika. Mi ta, mi ta gun bo. Sí, sí, Mi ta sí. gun bo. Nos Anto mi ta televidentenan sinta, tambe tine. korekto, anto mi ta sinta pensa, kisas mi no a drumi bon. Henter anochi. Ah, ok. Nos a comprende di nos productor cu e wowonan no tin mag di pica. Awor bo sinta analisa, si bo sa bo tin ora bo tin haci analis, un analisis di bo mes. Bo a sinta pensa, kisas ayer anochi mi no a drumi un full anochi. Un soño. Mi tabata tin interrupcion den mi soño, te sinta pone cu mainta mi ta lanta. So mi ta lanta trempan semper cu hopi animo cu tur cos, pero mi ta kere tabatin algo den e anochi. Ah, sí, mi Berda- por bai haci Awendia cos. por. Sí, mi por bai midi, e berdad. Sí, mi ta Awendia bai por. Berdad, Bo por awendia bo ta midié ku pone bo un di. oloshi inteligente. Sí, sí, Anto wak e si ora ei. balanta, Bo cuanto ta dia wak, balanta. sí, bo ta wak henter e, como ta bisa, e relato di bo Eha, soño. e E slaappatroon. resumen. Yes, Correcto, sí, exactamente. sí. Pero mor bo dia, nos dushi televidentenan, contento sí cu nos te hunto cu Sigur bo, cu mas cu sí. claro, anima bo. Pasobra abo sí nos ke pa lanta bon, abo sí, ok? Lansa riba ku ánimo, gloria bo kurpa, yama danki p'e dia nobo di awe, un dia ku ta bai ta dushi, sigur, ku kos bon so den bo direkshon. Amen. Bendishon so, ok? Bendishon so. Ante Bendishon programa. a mi no, manda pa mi tambe. Pa bo tambe, Sí, no. eso, Hey, danki. bendishon Amen, den bo esto bon. direkshon. Anto televidente, nos ta bay tin un programa carga cu cos bon pa bo sigur sigur. Awe ta un dia interesante, pasobra awe ta dia mundial di. Buki. Aha, yes. Hopi interesante, nos tin, nos tin, nos tin invitadonan relaciona cu e tema aki, no? Esey ta berdad, nos ta bay tin esnan di Biblioteca Nacional Kòrsou cu ta bay ta hunto cu nos, anto para ke ta riba buki, bo sa? Pasobra tin ora tambe, no? Awor aki tiki tiki bo ta sinti cu buki ta bezig ta. Schuif un tiki, pero nos ke hinkele bek den nos muchanan pa nan lesa. Sigur. Awendia tin audiobooks tambe, así un tiki flow tambe. Esei mes mi kere puntra bo, Sí. Sherman. Ki tipo di lesadó abo ta? Abo no ta mind lesa digital òf bo ta e hende chapo manera mi ku ke e buki físiko den su man? Kua bo ta? Bo sa, bèrgwensa pa mi bisa. Mi no ta un hende ku gusta lesa eigenlijk. No? Por, por, por. Antes ku mi tabata chikitu, ku mi mester hasi buki pa skol, mi ta kòrda ora mi tabata bai skol mi hasi mei dies buki. Sí, bo ta Mi kòrda? tabata buska e samenvattingnan. E, e, Germon, No, den aire bo ta bisa No, kos mi despensa, esei no ta bon, muchanan. Pas op, ni doen. Sermon, bo mes a bende tur bo yerba No, kaba. no, no, e ta malu, esei no ta e manera korekto pa hasi el, sigur ku no. No, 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 no. Ami ta, ami ta hopi chapo, bo sa. Mi ta old school. Ami ke e buki físikamente imprentá, mi ke sinti e blachi, mi ke blader, mi ke bai bèk, mi ke hulé. Chapo yu. Sí, eh? Awendia tur kos ta digital. Esei ta bèrdat, bo mester Esei ta berdad. Pues awe ta un dia ku nos tin para ketu riba e Dia Mundial atrobe di Lesamentu di Buki. Interesante. Nos ta bai tin un entrevista riba esaki tambe. Nos ta bai tin un entrevista tambe interesante ku abogado Geraldine Paris tambe ku ta papia ku nos pasobra tin indikashon tambe ku akinan Kòrsou a pèrdè kaso kontra di algun Ya bo bisa ki nan estranheronan ku a bini for di Venezuela ku no a wòrdu tratá di un manera bon. Anto tin ku kisas bai paga nan daño perhuisio. Ok, dus esei ta interesante pa kompartí ku bo aki ratu. I mas ku klaro nos informenan lokal nos tin pa bo nos notisianan i tambe esnan positivo. Ku otro palabra, un mòrgu un dia sumamente interesante atrobe. Esei ta bèrdat, p'esei abo keda ku nos, ok. Si bo ta bai den auto tambe pone e radio mesora na 93.3 pa bo sigui nos Claro. un dicha aki tambe, ok? Sowieso. Yes, laga nos hai break comercial enton dis nos ta back. Sacudi e palu. Yes, nos ta bek den moro bon dia. Abo ku awor a drenta den sintonia un felis mainta pa bo tambe bendishon. Awe nos ta na djaweps, djaweps 23 di april 2026. Esei ta buena. Sí. No bisa ku sí. Sí, mi ta haña ku wak Sherman, april ta práktikamente tras di loma, no? Binti piku kaba. Esei ta berdad. Yegando mitar, nos ta yegando mitar di aña kaba. Sí. Pero april yega, un beki ta yüni. Exactamente. Mm, mas grandi bo bira, mas lieu ta sinti ku e tempu ta bai. Papia pa bo so, pasobra ami no ta grandi mucho Eh, mitad. ami ora mi wak mi yunan ku nan ta krese, mi ta mira manera kon tempu ta bai. Sí, di bèrdat, di Awe bèrdat. mes lanta mainta, mi ta kompa i pasa, bo sa, yama nan ayo un ratu riba nan kama. Mi a bai yama e Joseph ayo, despues un mas grandi. Pero ora mi mira e yu asina grandi riba e kama di manera. Ki dia e cosa ki a pasa? Sí, mi sa bo Asina bo sentimiento. largu, ta un homber riba kama. Oei. Eh, eh. Pero dushi si, dus gewoon disfruta di cada momento. Mirando con Sigur. lie, berdad, dia ta bai, gewoon bo tin cu gewoon disfruta di cada momento. Anto ta den e momento, gewoon bibele, tumele completo, soak it all in, manera nan ta bisa. Sigur. No, no wara di bo mañan, tuko mañan, mañan mi ta hasi kiko, mañan, otro siman, otro luna. No, purba Bo sa e ta un disfruta. reto si, bo sa Germán, pa bo E ta ta claro. presente den e momento pasobra ya den e mundo di awendia nos tin asina ko asina hopi kos di hasi Si, ku si pero bo bo no ta para pla- ketu Si, si, e kos ta bai laga. E tempo tur e ta bai. momentonan ta bai laga Tur e bo. momentonan ta bai laga bo pasobra bo ta bezig otro kaminda, bezig ku planning, ku planning, ku planning. Anto e Correcto. kosnan bunita, asina dushi, asina fulfilling, wanneer di bisa ku ta yena bo. Momentonan Slip. simpel, no? Manera Sí. loke ku bo a menshoná awor ei, um, bai yama bo yunan i ora ku bo ta sali kas. Mhm. Tambe ta un momento simpel, pero si bo ta presente e ta di gran balor. Exactamente. Yes, yes, sigur, sigur. Anto e yunan ta kòrda esei tambe. Sigur, sigur. Pasobra e yun ta kòrda, semper mi ta pensa esaki, e muchanan ta kòrda kiko bo a kumpra pa nan. No, nan ta kòrda e momento. Eha, si bo Sigur, sigur. tabata tei, Korekto. kiko bo a hasi, bo tambe tabata di bèrdat presente p'e den su Bon bida. bezig, mama Shermon. Klaro, esei, esei ta mi job, esei ta e job pa mi di mas grandi riba tur. Oké, esei ta mi ègt trabou mes Mi a mes. komprondé bo. E ta bon, e ta bon, zuiver. Ja, sí, sí. Laga nos bai televidente, pasobra nos ke kòrda bo ku ke tu bai tambe, Naisen, di e kampaña tambe di Coca-Cola. Korekto. Sí, e kampaña di Coca-Cola, mi ta spera ku abo tambe kumprando bo bòternan di Coca-Cola ku e tapa di oro pa bo registrá esaki tambe mesora. Registramentu ta bai ta bai masha fásil. E registrashon ta masha fásil pa bo registr'é. Ta riba e bòter, pasobra riba e e bòter tin skibí promotion, Korekto. esun ku ta den e kampaña. Anto riba e bòter na e etiket tin un QR code ku bo ta scan. Sí. Scan e QR code ei mesora, asina bo scan e ta habri e WhatsApp Anto e ta kuminsá hasi bo preguntanan bo nòmber, e ta puntra bo bo ID pasobra bo mester tin diesocho aña bai ariba pa bo por partisipá. Exacto. Anto asina e ta bai laga bo bisa bo esei ki yena e ora ei e kódigo ku tin bou di bo tapa. Sí. Bo ta yena e kódigo bou di bo tapa, asina bo yena e kódigo bou di bo tapa e ta laga bo sa sea bo ta un ganadó instantáneo Of bo ta bai den e tombola pa asina abo bai Houston, Texas i wak nos selekshon. Mi sa kiko maña hopi great Germon, e hecho ku ta un persona di Boneiru a gana e ultimo rifa great no, hopi great. Esei tabata e di dos rifa grandi. Korekto. Anto e di tres ta bai tuma luga fin di april. Si. Fin di aprel aki ta bai tuma lugar e di tres ku ta e ultimo. Dus esei ta e ultimo chèns ku bo tin pa bai Houston. Si no ta bai tin otro premionan. Tin otro premionan televishon por ehèmpel, plaka kèsh ku bo por gana tambe. Pues ta yen premio ta bai tin. Bo por gana tambe batata, limonada, hamburger. Si, ma mira bo gana un Un batata. frietjes, un fries, bo por gana ei. Si, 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 esei ta na McDonald's tambe. Dus bo por gana esei, bo por gana bo bala, bo por gana bo tas, bo por gana bo kòp. Bo por gana limonada mes tambe, pues ta diferente premio. Semper tin premio ku e kampaña di Score ku Coca-Cola. Kòrda, bai, wate, mi sa kaba, bai any Coca-Cola. Dus e ta Coca-Cola, Fria, Criollita i Sprite. Eseinan. Bon? Pues esei ta Coca-Cola su kampaña Score with Coca-Cola, enkurashando bo tambe pa bo sigui. Kumpra i registrá bo tapanan. Mas chèns, mas tapa bo registrá, mas chèns di gana bo tin. Kòrda e señora ku a gana e promé bia a registrá sinkuenta tapa. Sí, ta basta. Pero ami ta bisa si un kos ta pa bo, pa bo ta. Esei ta bèrdat. Si bo registrá unu, naturalmente, una bes ku bo ta usando bo produktonan kaba, di Coca-Cola, Ay, sí. Sprite, Bo tin mihó bo costumber. probechá hasi tur, no? Sí, exactamente. Correcto. Yes, perfecto. Anto nos ke um, korda bo tambe, so siman pasá tambe na Isa, bo ta korda nos papia over di Bethesda, Sí. ku ta haciendo aki nan eh, pidi nos hendenan pa yuda nan sostené, pa asina nan por renobá tambe nan um, cafetaria. Sí. Sí, nan ke pa asina pueblo di Kòrsou huntu yuda nan. Anto den kuadro aki bo ta mira nos a pone riba pantaya tambe e QR code pa bo scan. Anto asina mesora abo tambe duna bo sosten, bo granito, pa asina nan por renobá e kafetaria nobo nobo aki ku nan ta bai tin. Bethesda ta konta atrobe ku koperashon di henter pueblo di Kòrsou den aña 2026, un spesial okashon pa lansa tambe e logo nobo di Bethesda. Esei ta loke ku nan nan bai hasi. Anto un di e proyektonan pa e aña aki ta e lansamentu di e logo nobo di Bethesda. Esaki ta un kas di enfermeria ku ta e fuente di speransa, rekuperashon i kalor pa tur hende ku mester di esakinan. P'esei nan a skohe e kolibrí. Esei ta bai ta e e pa e logo nobo, ta un kolibrí. E e manera un tipo di blenchi, pero kolibrí esaki ta duna suerte tambe, no? Sí. E ta bisa chikí pero fuerte. E blenchi aki ta representá klaridat, perseveransha, amor i kresementu. Presis tambe e balornan ku nos ke brinda na nos habitantenan. E pues nan ke tambe asina pa e tim di boluntarionan si bo ke hasi esaki, nan ta pone tambe nan MCB den pantaya pa bo por hasi bo Donashon. Donashon. Tin un Centrelink tambe, pero esei ta esun e QR code ku bo tambe por pone Caña, algu. Bethesda tin su centro tambe. Esei ta bèrdat. Ta siña práktiko, no? Pa abo por hasi bo donashon. Claro, mas fácil. Ya bo no tin smusha, so masha smusha òf no. Nan ta gradisí sigur di antemano tur instansia, tur persona ku a koperá ku e kolekta aki pa asina nan por renobá tambe nan kafetaria aya na Bethesda. I nos a primintí ku una bes ku e kafetaria ta kla, nos ta bai hasi henter un ora un dia, sa kanan? Òf un party? Òf nos pasa un party, bai live un rato einan, Sí. papia ku nos hende grandinan, nos ta bisa Rashid a handle pa nos. Anto pa nos wak bèrdat kon. Con esaki nan ta yama un tipi presion, no? Sí, no, ta un, ta un, un, como ta bisa, un tarea e ta, ho. Un call to action. Sí, un call to action con nos call to producer. action. Ja, sí, Y sí. tambe, den 20, 2026, no mag caba, meneer Felida, sin cu nos bai riba un barco. Ami ke bai riba un barco. Esei ta, sí. Na mei gepier mes. E ta kla? Mi di crucero, no ferry. E ferry di Punda Contrabanda. No, mi ke basi un pida moro un dia riba un di e. E crucero grandi ku nos ta Carnival papia over di dje. Horizon. Exactamente. Sí, no. Sí, sí, sí. Esei ta bay bira e goal. Sí. Nos ta manifestele aki den awe mahinta. Yes, a nos bay mesora tambe pa e noticianan positivo ku nos tin pa bo awe mahinta. Pa asina habri e dia tambe positivo, ku ora awor e tambe loke nos a duna bo ta kosnan positivo, asina semper nos ta habri kuné. Nos ta bai mesora tambe, esaki ta un proyekto ku a tuma lugá na Triniteit Pierre Lauffer College, aya nan nèt na e krusada di Biesheuvel asina. Nan a hasi un proyekto pa e alumnonan, e hóbennan tambe ku ta bai e skol, kaminda nan a pinta un mural. Nan a pinta e muraya di e skol, esaki atrobe pa trese atrobe parti di kreatividat serka e muchanan. E tabata den kuadro tambe di e siman di arte na skol. Hopi importante, meskos ku awor ku nos a tin e siman tambe di músika, arte, parti di arte tambe ta hopi bon ku awor aki tiki tiki bo ta mira ku gobièrnu di Kòrsou ta mira importansia den e parti di kreatividat serka nos hendenan den su totalidat. Anto e alumnonan mes a pinta, esaki tabata un proyekto di manera mi a bisa kaba. E obra aki a keda guiá i inspirá pa e artista Morgène Paris, mi mama. E nòmber ta konosí, no? Sí, sí, el a hasi esaki huntu ku e muchanan. El a duna e direkshon i tambe na e proseso i tambe duna e muchanan e espasio pa pone nan talento i tambe imaginashon na e obra. E aña aki Siman di Arte ta keda dediká manera bo ta mira mayoria kaminda e parti di blue wave ta bini dilanti, un tema ku ta simbolisá energia i tambe poder di kreatividat di nos muchanan. Anto durante di henter e evento aki a para ketu tambe riba. Tabata tin un un ya un ilustradó tambe di buki ku nan a para ketu na dje, Ariadne Faris tambe ku a fayesé, nan a para ketu na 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 su trabounan tambe duna atrobe komo ta bisa nan a kòrda riba dje tambe durante e dia aki. I tambe minister tabata presente ku e diskurso. Pues esaki tabata un mainta hopi great ku e muchanan, anto laga nos wak nos nan a pone e E pintura ku nan a hasi ku tabata ta inspirá riba Blue Wave atrobe parti kaminda nos a para ketu riba e patriotismo tambe hopi importante. Pues esei ta loke ku a tuma lugá e siman aki tambe aya na Triniteit Pierre Lauffer. Yes! Super positivo. Sí, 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 sí. Great. Arte ta ya algu ku m'a lanta kuné na kas. Sí. Dus hopi bunita pa mira esaki. Anto kiko arte ta hasi? Arte ku arte di pintamentu, arte di músika, kiko ta hasi ku e persona tambe. Ora bo papia over di wellness, esei tambe ta forma parti di wellness. Yes, sigur, sigur. Yes, nos ta kontinuá. Pasobra loke ku nos tin tambe kinan tambe, nos a papia hopi bia ori diabetes toch? Diabetes tipo dos prinsipalmente, pasobra esei ta esun ku ta bini mas dilanti, anto hende ta bin haña esakinan tambe durante nan bida. Hopi ántes e tabata asina ku ta ora nan bira hende bira hende grandi, bo sa, nan ta nan ta haña diabetes tipo dos aki, pero awor aki a bin mira ku hopi mucha ta hañando diabetes tipo dos. Anto den kuadro aki e Unidat di Bario Kòrsou nan ta organisá tambe un ya un anochi di informashon na òf ya un di meinta di informashon eigenlijk na tur esnan ku ta biba den e bario pa asina protehá futuro di nos muchanan pa asina abo sa kon pa prevení pa e mucha mes haña di e diabetes tipo dos aki serka nos muchanan. Hopi importante, e ta bisa un sekshon informativo tokante diabetes di muchanan bou di diesocho aña, siña tips kon pa prevení i mantené un bida saludabel. Hopi importante, no? Esei ta tuma lugá na Sentro Komunitario Sapaté. Anto e entrada ta pa tur hende gratis bo por bini, anto e ta di dies or i mainta pa diesdos or. E ta tuma lugá e fin di siman aki, e ta djasabra 25 di abril. Yes. Hopi importante, hopi pasobra ta for di chikitu bo tin ku kuminsá traha riba nos yunan su futuro, no? Hopi bia bèrdat bo ta kere muchanan bo ta duna nan mangel kome pa nan para ketu. Tin ora e ta un struggle pa mi mes. Sí? Abo gusta? Ami no gusta mangel. Ah, ok. Pero, tende, do aki ku ta pasa aki, mi ta bisa esaki. Mi no gusta mangel, mi ta purba di no duna mi yunan mangel. Esun grandi, el a bai masha bon mes, e ta tende di mi, e ta, e ta kon volg mi, mi guia ku e loke nan ku mi ta bus'el. Pero esun chikitu, e ta un tiki Manera rebel, sí, sí, exactamente. E ta rebeldia contra bo. E ta mustra. Pero bo Shermon, bo ta un tiki laf sí. Bo ta. Ta mucha nan ta laga mucha nan biba un tiki no. No. Ki bo ta dura nan komkomber ku tomati so? Mi yunan ta kome spinazi, ku boerenkool, ku awakati. Oh, un koi smak. Kiko bo ta dura nan pa duna nan pa koi smak? Un yoghurt. Ai no yo. Of mi ta Un tra. chocolate, un mangel. Mi ta tra hasta mane ice cream, mi ta koe e blueberries nan ku Greek yoghurt. Mi ta pone un tiki honing den dje asina, laga nan come. Pero e chikitu no ta bai mee ku mi. Hermon, ta abuso di mucha. Ta p'esei, bo sa ki ta pasa? Ora nan bai serka mi mama ku mi wela ku nan madrinanan. Claro. Nan ta abusá. Tin ora nan ta parse muchanan ku kome. Di mes, Jermon, bo ta, bo ta laga e muchanan ku un sterf di suku. Ay, no, ta ta bon asina. E, ta p'esei ora esun chiki bini kas, e ke bibi sa mi en ta kome mi kuminda ni mi kos. No ta bon. No, Jermon, balansa si, balansa, mi kolega. No, ya. E muchanan mester por dal un mangel si. No Masha poco. excesivamente. No, no excesiva, Sí. pero masha tiki mes. Es, es un chikitu sa cuanto pa dia te un tiki. Pero e ta, e ta bypass mi. E ta bypass mi. Ay, Dios. No, E sa pero bon bon. con pa bypass mi. Pero, wak, e ta Aha. bon, um, paso nos generacion, of ya, actualmente, Mhm. um, muchanan ta, um, como ta bisa, consumi mas sucu Correcto. ever. Exactamente. Dus, eh, si bo no paga tino, Ta baki di suku bo yu no ta kome. Correcto. Den tur kos tin gewoon di mas suku. Esei ta berdad. Anto no solamente suku como ta bisa suku ku ta smak sut, Sí. pero bo dunele bijvoorbeeld un Johnny cake hasa Ku sukonan den dje, un djoni ke mansa, hopi mansa tambe ta ta suku den bo kurpa despues. Hopi aros, aros blanku, hopi pasta, ate tur e konan ei. Anto, anto Joseph, vooral Joseph atrobe, pasobra esun chikitu ta bai pes mi, anto e ta tende, e ta hasi otro kos djaya banda. Tami no. Si, e ta, e ta bo. E tin, e tin kuater aña so. Esun grandi ta tende. Dus mi merdia ora e bin fi skol ta batata dushi, e sa bonbon. Batata dushi, spinazi, awakati, boerenkool, ku un pida karni. Anto mi por dun'el. Abuso di mucha yu, ègt. No. Abuso di mucha. Ya. De bes en cuando mi sa cu tambe ta haci su conan ora e ta na school por ta, pero ta nada. Sikiera mi sa cu e e base e tin si. Sí. Pero nan ta bin salú no y nan ta come, nan ta bin ta come tur cos cu ta hopi bon. Sí, corecto. Sí. Si bo acostumbra nan for chikitu come berdura. Sí, Doe je goed. Sí. Zuiver. Ok, abo ki bo tin pa nos e positivo? Nos ta bay Panama un rato. Ok. Na Panama nos tin henter un delegacion deportivo. Ah, sí. Anto Giovanni Abath Junior a resulta na djesun luga durante di e torneo di shen meter di atletismo na Panama. Anto el a logra esaki den 11.48 seconde. Anto awor ku e ta kla ku shen meter, e ta kla pa enfoká kompletamente riba e karera di doshen meter ku ta por sierto mañan Dios ke. Anto riba mañan nos ta pendiente tambe pa wak ora kon e ta bay presta durante di e doshen meter aya na Panama. Wow, tremendo, ok. Yes. Un aplauso tambe, nos ta orguyoso di dje, nos ta keda pendiente, vigila kon ta bai kuné tambe aya na Panama. Esei ta Giovanni Abad Junior. Junior, korekto. Ok, ok, Yes. nice, nice. Anto nos tin tambe Siman di Muzik na Boneiru tambe tabatin? Korekto, Oh, ok. e muchanan na Boneiru di loke nos ta yama serka nos skol di fundeshi tambe a pasa un siman masha masha dushi mes, e fundashon ACE, of ACE bo por abrevia tambe, ta wak bek orguyo riba un siman di muzik sumamente eksitoso. E siman tabata yen di inspirashon, karanan kontentu, anto hopi hopi kreatividat tambe. Skolnan ku a inskribí por a partisipá na diferente tayer hopi interesante ku tin di haber ku muzik, profeshonalnan lokal di kultura a proveé e tayernan aki na tur e diferente skolnan den e kuadro di Siman di Muzik. Muchanan a kere introdusí na músika nobo, ritmo, kreatividat i un manera pa hunga ku muzik na un forma interaktivo i kreativo. E skolnan a konkluí ku un presentashon públiko di aventura ku ritmo nan a yam'é. Anto den e presentashon aki muchanan a bini huntu den barionan di Boneiru, anto nan a eksplorá vários ritmo. Esei pues tabata un tremendo siman di muzik na skolnan na Boneiru. Ah, mi tabata sa ku ta na Boneiru tambe. Mi tampoko. Aki nan tin e. Korekto. Na Kòrsou, pero mi tabata sa ku Boneiru. Anto esun di na Kòrsou tabata masha masha great mes. Si. Ainda, e ta ganda ainda, toch? Si. E siman di muzik pa mucha di Kòrsou ta ketu bai going on awor aki te djadumingu awor, esei ta bèrdat. Anto tambe masha great mes pasobra nan tambe ta bai den bario. Korekto. Sí, nan ta bai ku un manera un bus asina den bario pone muzik tambe masha leuk mes. Atrobe pone énfasis riba e parti di kreatividat serka nos muchanan ku no ta solamente les, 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 tekenen, rekenen en tal, pero tambe e parti aki tambe ku ta hopi importante. Sí, i e ta e ta un un oportunidat úniko pa e muchanan drenta den kontakto ku muzik. Korekto, sí. Anto asina bo ta krea talento tambe, no? Sigur, sigur. Talentonan nobo, kantante, músikonan, ku tambe ta importante pa tin den nos pais. Sí. Bueno, pa nos klousurá e parti positivo brevemente, na Aruba ta tin e Coastal Clean Up, ku ta manera nos tambe tin. Nos tabata tin unu siman pasá tambe, sí. Korekto, korekto. En konekshon ku Earth Day, AHATA a organisá nan. Ayera tabata Earth Day. Sí. Korekto, dus nan a organisá nan Coastal Clean Up anual. Anto e kompania Setar, Setar, a uni algun empleado, anto hunto nan a partisipá na e Coastal Clean Up. Anto ya, nan a rekohé bastante shushi. E grupo di empleado aki di Setar a dediká henter nan mainta pa limpia e área di Bukutiweg, aportando na un kosta mas limpi i na un medio ambiente. mas sostenibel, esei ta Aruba, Shermon. Ok. Great! Great Hopi bon. komo kompania ku nan a, bo sa, uni, uni forsa, uni huntu, anto partisipá, anto di e forma ei tambe nan ta kumpli ku ku nan ta bisa, nan corporate social responsibility, Exactamente. nan responsabilidat sosial pa ku e komunidat rubiano i tambe aportá na un isla mas limpi. Medio ambiente, claro, tambe Sigur. pa di medio ambiente, esei ta berdad. Sigur, sigur, anto e ta bira tambe atrobe un motivacion, inspiracion pa otro companianan tambe haci tipo di actonan asina. Exactamente. Yes. Y asina tambe televidente nos a duna bo e informenan positivo pa awe mainta. Nos ta bai pa un break comercial? Sigur. Aha, nos ta bai pa e break. Ora nos ta bek nos ta sigui cu informenan local e noticianan pa bo. Keda cu nos. Nos ta bek riba djabièrnè chikitu, Shermon. Nos ta na bintitres di aprel. Siman djashete bo tende. Oha. Bo ta sinti ku ta djabièrnè chikitu si? E kurpa no a. Mi alma no. E no a klòk et Mañan, ainda. mañan, E mañan. no a klòk et ainda. Ok, no, televidente. Nos kier a yama tambe un felis mainta ta nos hendenan di TCFM 93.3 Sigur. ku tambe awor aki ta den sintonia huntu ku nos. Tambe nos a pone awor aki un poll riba nos WhatsApp channel. Serio? Esun ku ta forma forma parti tambe di nos WhatsApp channel, nos a bisa bo sòru pa bo join e WhatsApp channel pa asina haña tur informashon tambe relashoná ku notisia, loke nan ku nos tin den Mòrgo Bon Dia tambe tur esei nos ta kompartí ku bo den nos WhatsApp channel. Anto awor aki nos a pone un poll masha interesante den e WhatsApp channel, oke? Anto Loke ku nos a puntra bo ta si bo ta lesa buki tur dia. Mi ta spera ku abo si ta lesa buki. Laga nos sa si ta si òf nò, oke? Ata tambe nos a pone den pantaya pa bo e QR code di e WhatsApp channel, oke? Si ainda bo no a join e, bo por scan e ora ki mes ora pa bo tambe ta parti di nos WhatsApp channel di Mòru Bon Dia, oke? Laga nos sa si bo ta lesa, oke? Despues nos a keda pone, esei so si bo ta lesa tur dia? Ah, oke, bon. Bon, bon, bon. Ok, nos ta bai mesora tambe pa nos prome noticia pa awe. Anto loke ke ta prome noticia, nos sa ku den e simannan tras di lomba a kuminsá e luna aki, no? A kuminsá tambe repartí pa loke ta trata plachinan di number nobo. Bo tin bo plachi number nobo? Ainda no. No, mi ta wardando e congestion di Josué riba un tiki. Pero bo por a busk'é online. Berdad, no? Tin un, tin un manera nobo mas fácil, no? Exactamente, pa bo hasi esaki online. Kon atrobe? Tin bai busa ta kon, bo sa, Ok, no? bo sa bo tin e, Sí, sí, na bo sí, punta tabatin un, lenga. tin un manera pa bo hasi el online ku ta mas fácil, ku bo por haña el mas lié. Ok. Tambe ku bo no mester bai hasi henter e asuntu di para den rei ei. Di parti di VVRP i Ministerio di Financiën tambe. Financiën eigenlijk ta belastingkantoor ta hasi esaki. Ja. Ku bo por haña el mas lié. Pero awor aki loke ku nos ke informá bo ta ku entrante promé di mei esta otro siman. Sí. Aha, otro siman djabièrnè, dia di obrero, dushi dia pa bo kuminsá ku kòntròl. E ta e dia di obrero, promé di mei awor na Haitian ta bai kuminsá ku kòntròl riba impuesto. Esaki no ta bo plachi number nobo, corda. Ok. No cu bo tin bo plachi number nobo, pero si bo a paga. Sí. Ok, si bo a paga bo impuesto di aña 2026. Correcto. Ok, sea ta si mitar of full. Sí. Esey nan ta bay wak e ora ey, dus esey bo mester tin en orde. Prome di mei awor, polis lo cuminsa cu controlnan dirigi riba pago di impuesto di vehiculonan di motor pa aña 2026. Lo controla si tur vehiculo ta haci uso di e caminda publico tin un karchi di impuesto di vehíkulo bálido pa e aña koriente i ku ta kuadra ku e vehíkulo en kuestion. Esei tambe ta importante. Den e promé fase aki ainda lo no kontrolá ni duna proses verbal pa vehíkulonan ku ainda no a disponé di plachi número nobo. No tende na esei? Sí. Esei ta oké, sí. Sinembargo, e posibilidat ta eksistí sí ku ounke bo vehíkulo ta disponé di un plachi número Nobo ku polis por para bo pa verifiká si e dokumentonan di e vehíkulo ta kuadra ku e plachi number nobo. Ja. Dus esei tambe, ku bo no a kohe un plachi number di un otro persona pone òf algu diferente. Sí. Ademas, un rekordatorio ta bai pa na doñonan di tur vehíkulo pa kua lei ta eksigí ku e vehíkulo mester tin un plachi di number. Na e parti dilanti i patras, ku esaki mester ta pegá konforme lei en loke ta bisto tantu den oranan di dia komo anochi. Awor esei tambe ta un parti importante i interesante pasobra bo plachi number mester ta pegá dilanti i parti patras di bo vehíkulo. Sí. Anto tin vehíkulo ku no tin e pida dilanti. Nan no tine, pero bo sa mi ta komprondé, Sharmon. Ta great ku bo ta trese e punto aki dilanti pasobra e bo por bisa e sekshon no t'ei ke men marká, pero eigenlijk en realidat bo tin ku bora bo ket. Sí, bo tin ku bor'é, exactamente. Sí, e ta hasi doló. No, mi konosé hende ku nan no ke bora e outo. Ami mes tin e pida ei. Sí. Mi tambe. Mi mes tin e dolor Pero ya tin ku, anto e no ta keda por ta nèchi, pasobra e ket, e ket di e outo ta ket bo ta bisa tòg? E front, E front, aha. e bumper dilanti ei. Pasobra Bo, wak, bo sa kiko laga un hende hasié? Sí. Dus kita bai for e outo, ya bo no ta mira e proseso di boramentu. Ama pasa den, e ta hasi doló. Sí, anto kòrda pasobra e outo no ta merikano òf na Merka ta patras so nan ta buta. Korekto. Bo ta komprende ta p'esei e ta asina. Sí. Dus laga nos siña ku bai wak kon e ta bai ta hinka. Sí, pero nan ta nan ta bora bo ket gewoon, anto pega e plachi. Sí, sí, aha, pega bo plachi number dilanti pasobra. No wak no, no wak. No, esei mi ta kere, bo idea, mi ta prefera di no bai wak, no ta ei presente na momento ke bai Pero bo tin ku si no bo por haña un but. Un riesgo di un but. Sí. Sí, esei ta berdad, anto tin ku kumpli ku lei mas ku klaro. Sí. Ya. Pues esei ta promé di mei, otro siman djabièrnè, sòru pa bo a paga bo impuesto di outo. Sea esaki ta mitar òf full, ok? Dus esaki ta pa e mitar òf full aña. Laga nos sa si esei tambe. Den otro informashon, siguiendo papiando riba e parti di vehíkulo, ku outo, etsetera, tabatin henter un diskushon, esaki a kuminsá tambe riba Facebook i tambe medio sosial, otro medio sosial tambe, kaminda a sera e parti na Mambo ei nan parti pafó. Mi sa si bo a mira esaki òf tuma nota di e informashon aki. Riba e parkeo? Sí, korekto. A sera ku bo no por a yega, bo mester a para pafó kana bai paden. Ora ku turistanan tambe mester a yega ku taksi tambe nan mester a para pafó, kana bai paden pasobra a seri. Tabata tin henter un asuntu ku taksistanan, unda nan ta para ku henter un asuntu, taksista ku bus etcetera. Anto den kuadro aki si un notisia ku ta positivo pasobra a yega na otro. Danki Dios. Dus e parti di stashonamentu ei ku taksinan nan a yega na otro unda si nan por parker nan vehíkulonan di taksi i tambe bus pa asina baha turistanan na Mambo. Nos koleganan tambe di Telenotisia tabata aya na Mambo pa asina nan duna nos tambe informashon kiko a yega na dje tambe. Ban skucha. Zelf met haar leden kijken hoe ze op de meest efficiënte manier. Ja, we hebben een goede, goed gesprek gehad. En we hebben eigenlijk met uh, Sinusta al jarenlang een goede werkrelatie. Um, ja, er waren vorige week wat uh, kink in de kabel. En we hebben net gesprekken gehad. We hebben werkafspraken gemaakt. En uh, we gaan een, um, de komende periode zien of dat de afspraken ook uh, in de praktijk werken. Maar we hebben alle vertrouwen erin. Uh, jullie hebben tegen Sinusta net uh, een uitleg gegeven hoe de een taxi naar binnen kunnen komen, hun passagiers eruit laten gaan of komen ophalen. Daarna moeten ze toch naar buiten komen staan en wachten. Nou, het is eigenlijk zo dat we, we hebben eigenlijk aangegeven dat wij nu minder ruimte beschikbaar hebben. Ja. We hebben wel ruimte beschikbaar, maar die is minder dan in het verleden. Ja. Dus we hebben goede afspraken gemaakt welke ruimte dat is. En eigenlijk uh, gaat Sinusta nu zelf met haar leden kijken hoe ze op de meest efficiënte manier invulling aan gebruik van die ruimte kunnen geven. Um, dus begin voor een aantal dagen gaan we dat evalueren. En dan gaan we kijken of dat werkt. En um, dan hopen we dat in de toekomst uh, op die manier voor te zetten. We hebben zes plaatsen voor de taxichauffeurs binnen op de parkeerplaats. Is dat genoeg voor al die taxi? Uh, wat we willen doen is dan uh, afspraken maken met de overheid en met de buren om uh, de, een strook te reserveren aan de overkant van de Martin Luther King Boulevard. Um, om die uh, eigenlijk voor de overflow in te richten. Dus dat zou betekenen dat um, het aantal chauffeurs, aantal taxis meer dan zes, dat die dan buiten op de parkeerplaats wachten. En dat ze dan op volgorde van aankomst gaan rouleren met de mensen binnen. Señor Ercilia, bosnan a caba sali reunion awor aki cu e hendenan propietarionan anto di Mambo Beach. A yega na un solucion? Si, nos a sinta na mesa cu nan. Nos a yega na un solucion di cual nos ta bay bek cerca nos taxistanan pa nos splica nan e situacion y e reglanan cu nos tin cu tene nos mes na dje. Pero tabata ta un un combersacion fructifero, ameno y nos a haya un win and win situatie akinan. Mirando cu ta Sinusta so a bini, con ta bay sinta cu e otro partidonan, e otro taxistanan pa splica nan un ke otro? Esey p'esey nos a bisa semper Sinusta ta para pa tur taxi, miembro y no miembro, y locual cu ta bay pasa ta nos ta bay manda un comunicado pa tur taxista e pa nan keda share pa e yega cerca nan pa nan por ta haña e e feedback di e reunion cu tabata tin cu Sinusta hunto cu e beheerdernan di Mambo. Bosan lo bay para aki bao mes tambe pa splica nan un ke otro pa e cos cana nechi. Corecto, ami sigur lo haciele, ami sigur lo haciele pa nos por nos cara keda nechi no, pasobra bo bo manera mi ta bisa semper no, cada cabes ta un mundo, pero nos tin cu wak e bienestar di tur taxistanan y nan a duna nos seis parkeerplaats pa nos por para baha hende, busca hende y nos no por ke mijo, pero mi no ta papia koe duro, mi no ke papia duro, nos tin cu haciele structuralmente hunto pa nos por sigui duna nos servicio pa turismo completo. Ok, esei pues ta alentador paso a yega atrobe na un akuerdo, esei ta e ya bo bisa organisashon ku ta representá atrobe grupo grandi di taksistanan tambe ku tin aki na Kòrsou pa loke ta e parti di stashonamentu aya na Mambo bo por bisa. Sí, pues esei ta bon ku a yega na dje, ban wak kon esaki ta bai sigui kana despues di akinan. Esei pues ta danki tambe na nos koleganan tambe di Telenoticia. Nos ta bai mesora tambe pa otro informashon. Siman pasá òf nos tin algun siman kaba ta papiando tambe ku nos televidentenan tambe riba e situashon atrobe di e kambionan ku ta tuma lugá internashonalmente ku tin efektonan riba nos tambe. Entre otro nos a kaba gasolin a subi, esei a pone ku yen otro ya kosnan tambe, vooral kosto di bida den kaso aki a subi. Ku e chèns atrobe ke ta bai sigui subi, no? Anto nos tin ku kuminsá prepará pa e kambionan aki tambe, e efekto ke ta bai tin riba nos aki na Kòrsou. En todo kaso nos a informá ku na Hulanda nan a tuma sierto medidanan pa asina aliviá e situashon pa e suidadano. Na Aruba tambe nan a hasi esaki tambe pa aliviá e situashon pa e suidadano. I nos tabata keda puntra kiko aki na Kòrsou mes ta bai pasa pa pa ke situashon aki. En todo caso nos mester informa cu den e siman aki Minister di Desaroyo Economico hunto cu e Minister di Finansa tambe, señor Charles Cooper, nan a sinta na mesa cu e diferente stakeholdersnan bo por bisa riba e trayecto pa bay asina start tambe pa suavisa costo di bida aki na Curaçao. Anto Minister Middelhof cu e Minister di Finansa a reuni cu e team. Nan ta yama esakinan Werkgroep Globale Ontwikkelingen. Esta e grupo di trabou riba desaroyonan global. Pa asina deliberá riba e efektonan di e situashon internashonal, anto pa kon pa asina suavisá e kosto di bida pa nos huidadanonan. Bou di e mandado di mandato esaki ta di Prome Minister Gilmar Pisas, Minister di Desaroyo Ekonómiko, Komo e trekker i tambe voorzitter di e team Werkgroep Globale Ontwikkeling, hunto ku Minister di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano i alabes Minister di Finansa, señor Charles Cooper a reuní ku miembronan di team di krísis pa asina deliberá riba e situashon internashonal aktual ku ta afektá preisnan den nos merkado. Den e reunion aki nan a enfoká riba diferente punto, entre otro, posibilidat pa fiha preisnan máksimo i tambe posibilidat pa duna supsidio temporal na esnan ku tin mas nesesidat. Esakinan lo wòrdu deliberá den e próksimo Konseho di Minister. Anto Gobièrnu di Kòrsou lo buta un rueda di prensa riba korto plaso pa duna mas informashon na pueblo di Kòrsou. Mira, despues di hopi tempu ku nos a bin ta pidi esaki, pidiendo gobièrnu Papia di dje bisa algu, awor ke bo mira ku nan a kontestá sigur tambe e petishon aki dor di a sinta na mesa ku e werkgroep aki i tambe lo bai duna un rueda di prensa pronto riba kiko ta bai pasa. Loke pa nos si ta importante pa no solamente bai traha riba e manera pa suavisá solamente pa manera nan ta bisa e grupo ku tin mas. nesesidat di dje, pero ami ta pensa atrobe riba e grupo medio, e klase medio tambe ku eigenlijk bo tin ku suavis'é p'e tambe, pasobra ta esei ta esun ku ta gasta. Esei ta esun ku ta gasta i esei ta esun ku ta paga impuesto. Sí. Mas tantu impuesto. Anto ta nan ta draai bo ekonomia eigenlijk. Sí. Dus bo no por hasiel mas duru pa nan. Nan ta paga, nan ta saka, nan ta gasta, nan ta aporta. Dus bo tin ku yuda karga nan tambe pa nan por sigui. Sí. Si no e ta e klase ei ta keda bira mas mas pisá kada ratu pa e grupo ei. Korekto. I naturalmente ora ku kosto di bida subi e forsa di kompra òf e forsa di kompra bo ta bisa. E forsa di kompra, si. Na holandes bo ta bisa koopkracht. Si e baha e ta baha pa tur hende. Anto no tin hopi sentido si bo bai bo bisa suavis'é pa un grupo, manera bo a bisa ku bèrdat no ta enkele kumpra dje hopi ei manera e klase medio. Pasobra ei no tin sentido, e ora ei tòg bo bo bienestar general di bo komunidat bo no a hasi nada na dje. Exactamente. Korekto. Pero e ta e ta e ta un reto mundial no Shermon, awor bo ta mira ku Merka tambe i Hulanda tur ta ya haña nan den e situashon ku forsa di kompra ta bahando pa e komunidatnan. Esei ta bèrdat, anto di kual pa nos komo un isla chikitu ta bira un peliger pasobra kòrda ora ki nos ta masha bunita ku turismo, e grupo di merikano ku a bira hopi, es un grupo grandi pa nos, pero si situashon na Merka por ehèmpel keda bira mas pisá, mas mas duru, nos por tin ku kuminsá wak tambe si e grupo aki baha tambe si ke men ku e parti di turismo tambe ta bai baha. Exactamente. Paso e ora e biahamentu ta bai kai den e nit no ta prioridat mas op e momento. Korekto, si. E ta i e ta un luho. Si, exactamente. Una bes ku bo por bisa e forsa di kompra ba, si e ba di forma alarmante na Merka, e ta bai afektá naturalmente kon merikanonan ta biaha. Korekto. Bo tin tur rason. Sí, nos tin ku bai di bèrdat studia esaki i analis'é hopi bon. Sí. Kontinuando ku mas informashon, nos ta bai un bèk pa parti di e plachi di number, pasobra a saka informashon tambe di parti di e Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. Esaki ta riba plachi di numbernan spesial, esaki pa usuarionan ku tin dispensashon temporal. Esaki ta loke ku e anunsio ta kompartí ku tambe. Gobièrnu ta introdusí plachi di number spesial pa taksistanan i tambe tourwagen ku tin dispensashon temporal. Minister Charles Cooper huntu ku Servisio di Tráfiko i Transporte ta informá ku lo introdusí un plachi di number spesial pa tur taksista i tourwagen ku tin dispensashon temporal, pa asina nan por ofresé un servisio sigur i transparente pa tur bishitante. Minister Charles Cooper a disidí pa introdusí un plachi number spesial pa tur taksista i tambe tourwagen ku ta operá bou di dispensashon temporal. Meta di esaki ta pa rekonosé tur taksista i tourwagen mas fásil. Anto esaki lo drenta na vigor entrante promé di mei. Dus nan tambe ta bai haña esaki pa promé di mei. Anto e plachi nobo aki tin un diseño distinto i fásil pa identifiká ku alabes ta yuda turista i tambe públiko pa rekonosé taksinan i tourwagen ku ta operá legalmente bou di medida temporal. Tambe ta hasié mas fásil pa fortifiká kòntròl i supervishon riba e sektor aki. E plachinan aki tin un balki oraño den banda ku lèternan RC riba dje. Dus esei ta partinan spesífiko ku ta bai tin riba e plachi di number. E Minister Charles Cooper huntu ku e ministerio ta gradisí tur persona ku ta operá den e sektor aki ku ta yuda garantisá seguridat di tur persona ofresiendo un servisio ekselente i transparente na bishitante. Esaki tambe hopi importante mirando atrobe ku nos tin un grupo grandi di turista, hopi turista, anto esei ta pone atrobe ku hopi hende ke purba di probechá tambe di e situashon aki. Anto loke ku ta pasa basta ta ku personanan ku ta bira taksinan klandestino, no. Ayera mes tabata tin un situashon asina di un persona ku no tin permitnan nesesario pa transportá hende ni pa transportá turista ku nan a bin enkontrá ta hasi esaki, anto polis a atendé ku e situashon aki tambe. Den e kuadro aki, pa promé di mei ta bai tin plachi number spesial tambe pa tur esnan ku legalmente ta transportá, por transportá turistanan tambe. I tourwagen i tambe taksistanan den e kuadro aki. Anto a menshoná sierto puntonan ku lo bai tin riba e plachi number. Anto bai tin un balki oraño manera papia di dje akinan tambe, anto tin R6 skibí riba dje. Esei ta loke ku e Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano ta kompartí pa asina abo tambe ta na altura di dje, pero nos ta pendiente pa mira kon e plachi number mes lo bai ta, e diseño ta, pa asina bo por mir'é tambe. Den otro informashon, a kuminsá tambe ayera, Djarason tabatin apertura ofisial di e di diesnuebe edishon di bo bisa kina un seshon di un konferensia nan ta yam'el e ICG Caribe AWS ku a tuma lugá na Willemstad, Kòrsou. E evento aki ta representashon di 30 pais, UNESCO i e servisio desde medio di Kòrsou nan ta organisá esaki, anto ku e meta pa asina fortalesé koperashon regional i tambe mehorá preparashon pa tsunami i otro peligernan marítimo. Esei a tuma lugá ayera na Kòrsou, tabata un seshon tambe sigur, un enkuentro tambe sigur ku tabata tin aki na Kòrsou. Pero promé ku nos bai p'e mustra bo esei, nos tin e biyete tambe, nos bai p'esei promé. Esei ta e biyete di doshen florin. Dus CG tambe, XCG, manera ta bisa, ku a gana un premio internashonal. Anto nos koleganan di Telenotisia tin e siguiente reportahe. International Banknote Society, IBNS, a skohe e biyete di doshen florin karibense komo Banknote of the Year 2025. Na yüni 2025, Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten a risibí un rekonosementu kaba. Esei tabata pa e seri di biyete kompletu. I na mart e aña aki a bira konosí ku cbcs a gana e premio pa Central Banking Currency Manager Award tambe, relashoná ku introdukshon eksitoso di florin karibense. Kada aña, IBNS ta otorgá e premio aki na e biyete mas distintivo na mundu for di e punto di bista di diseño, inovashon i seguridat. Ta mas di shen biyete nobo a keda emití rònt mundu den 2025, pero ta diesshete di nan so a keda nominá pa nan diseño inovativo. For di prinsipio di e votashon, Tabata bisto ku ta e biyete di doshen florin di Kòrsou i Sint Maarten tabata e faborito, loke ta hasi e rekonosimentu aki asta mas spesial. Segun IBNS, e premio ta rekonfirmá e kalidat i nivel di inovashon haltu di diseño di e biyete. Cbcs ta mira e rekonosimentu aki komo un konfirmashon di e trayekto ku a sigui pa yega na un moneda moderno, sigur i apresiá internashonalmente. E kompetensha di IBNS ta konosí internashonalmente komo un indikadó importante di e nivel di diseño di biyete. Si wak e otro ganadónan resien, ta bisto ku tantu e biyete su balor artístiko komo su nivel di inovashon teknológiko ta faktor desisivo den e proseso di evaluashon. Promé finalista den e kompetensha aki tabata e biyete di sinku dòler di Fiji, ku ilustrashon di un para kulawai i un turtuga di laman. Riba e di dos finalista, e biyete di shen kwacha di Zambia, por mira un águila i dos zjiraf. Pa Telenotisia, ami ta Franklin Hasset. Ya, si esei pues ta e logro tambe di nos biyete di doshen florin. Ku bunita premio tambe ku a risibí pa esaki. Un rekonosementu atrobe masha bunita. Awor si nos a bai duna pa loke ta trata e konferensia ku ayera a hasi apertura, kaminda tambe Major tabata ei presente huntu ku e Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano riba preparashon eigenlijk. Diferente paisnan tambe a bini huntu, ta bini aki na Kòrsou. Pa papia riba atrobe e koperashon ku por hasi pa prevenshon di kualke kalamidat atrobe marítimo di kual entre nan tabata tin un enfoke riba tsunami. Interesante. Sí, hopi interesante. E seremonia di apertura inkluí palabranan di lidernan regional i tambe representantenan di UNESCO IOC, resaltando e importansia di kolaborashon Pa asina traha komunidatnan na kosta mas sigur i tambe resiliente. E aña aki ta spesial pasobra nos ta selebrando e di 20 aniversario di ICG Caribe, markando 20 aña di progreso den sistema di aviso trempan i tambe mitigashon den e region. E seshon ta sigui 24 di aprel ku diskushonnan tékniko, desishonnan i planifikashonnan stratégiko pa sigui mehorá e sistema di aviso trempan i pa ta mas prepará pa tsunami. Ja. Interesante, no bibia nos ta mira e leleu for di nos, pero atrobe ta kosnan ku por pasa mirando e e kaminda nos ta situá, no? Sí. Anto lugá papiando di esei, segun mi tambe nan a papia di un temblor ku a sinti basta serka di nos, manera mi a komprondé tambe resientemente. Esei ta a registrá un sismo masha serka di nos isla. Solamente kuater kilometer, nan ta bisa kinan kuater kilometer oost di Kòrsou. Dus ta basta serka di banda bou nan ta bisa kinan. Ante e magnitut tabata 2.5 riba e skala di Richter. Ja. Bo wak e kosnan ku ta tuma lugá tambe. Sí. Pues asina tambe televidente nos a duna bo i tambe na nos a para ketu un ratu riba e notisianan lokal di awe mainta. Hopi interesante sigur sigur. I nos ta bai mesora pa duna bo e dos korantnan di awe mainta. Mason, permití mi bai pa e korantnan un ratu. Sigur. Yes. Laga nos bai mesora tambe pa e promé korant ku ta e Extra. I laga nos tuma nota di Extra di awe mainta, e front page di Extra. Front page di Extra di awe ta para ketu riba 30 but pa pasamentu den lus kòrá. Nos a bisa ku bèrdat ta bai tin kòntròlnan dirigí riba entre otro parti di pasamentu den lus kòrá. Anto tende kuantu? 30. Ami kada bes di nobo riba e kaya mi ta mira hende ta pasa den lus kòrá. Ayera mi a keda pita unu mes pa mi bis'é haló pero ya. El a bini bira un kos normal anto nos tin ku kita for di e normal ei pasobra e ta forma un peligro hopi grandi pa nos hendenan, outomobilistanan huntu ku e personanan ku nan por tin den outo. Den otro informashon UOC i tambe MNO Vervat tabata e dosnan ku ta ganadónan di e Sustainable Awards. E tambe esei tambe la loke ku e korant Extra ta para ketu riba dje awe mainta. I den otro informe tambe ku nan a partisipá, nos keda enkurashá bo pa partisipá na e rifanan pa bai FIFA Kopa Mundial. Entretanto mester bisa ku ta un rifa mas a sobra. Pa abo tambe partisipá na dje, ok? Un chèns mas bo tin pa abo tambe por bai Mundial 2026. Es, nos ta bai mesora pa Antilliaans Dagblad, e AD, e korant na hulandes, a 20. I nos tuma nota aki ku e front page di AD ta para kiet na dje. Aru en Keur veerkrachtig, ok? Esei ta loke ku nan ta papia riba dje akinan. Un bon score pa loke ta trata resiliensia riba e index di Caribe. Esei ta Aruba ku Kòrsou. Den otro informashon, intensief voorproefje Politour, ok, en PIW. Esei tambe bo ta mira riba e foto akinan tambe voorproefje riba parti di Politour i tambe PIW. Project Na Kas ondertekend, esei tambe ta otro informashon, e proyekto di Na Kas ku a keda firmá. Asina tambe riba riba nos a duna bo e dos korantnan di awe mahinta riba e front page di nan. Si bo ke lesa mas, si bo ke sa mas tambe ku tin loke ku tin pará riba e Antilliaans Dagblad, bo por bishitá nan website ku ta www.antilliaansdagblad.com i tambe asina bo por aboná tambe riba e korant di tur mainta aki. Asina tambe nos a duna bo e dos korantnan. Nos ta bai mesora bek pa Naheisen. Sa se pasa pa Naheisen. Naheisen ta kontinuá ku mas notisia, entre nan atrobe e notisia di Reino i tambe internashonal. Eksaktamente, Shermon. Danki. Konsiso di tempu nos ta inisiá lokal, tok Shermon? Esei ta bèrdat. Nos ta inisiá ku e notisianan lokal. Awor aki nos ta bai mesora tambe pa duna bo loke ta tempu e wer. Laga nos duna bo e situashon di tempu tambe. Si nos wak awor aki e wer aktual. Pa Kòrsou 25 grado Celsius, esei ta loke ku bo ta sinti pafó awor aki. Anto si nos wak loke ta e pronóstiko awe djaweps, un temperatura máksimo di 31 grado Celsius i e mínimo ta 26 grado. No ta antisipá loke ta trata awaseru, úniko kos si ora nos wak e loke ta e pronóstiko ku ta keda skibí, nan ta papia si di un temperatura òf no di un wer parsialmente nublá ku chèns di tiki awaseru na sierto kamindanan aki na Kòrsou durante oranan di mainta. Pero loke ta akinan bo ta mira ku ta bai tin posibilidat di masha awaseru durante di dia si no. Yes. Nos ta kontinuá awor ku Hulanda? Sí, nos ta bai mesora pa Hulanda. Bueno, na Hulanda nos tin awe e pronóstiko di tempu pa tur esnan ku ta den sintonia atraves di RTV shete. Bo ta mira ku e temperatura ta varia entre 14, 12, 11. i 12 grado pa Amsterdam. Temperatura mínimo awe na Hulanda 11 grado, máksimo 19 grado i awe bosan por spera solo i un kondishon di tempu seko. Pa un pronóstiko mas amplio naturalmente nos ta invitá bo pa sintonisá òf akudí na bo plataforma di wer faborito. Awor sí ta ora pa nos bai pa e siguiente break. Nos no tin barko awe. No tin barko? No. No tin barko at all Nos no awe? tin barko por lo Oh, pronto te dia, segun mi, te komienso di mei, si mi no ta robes. Ah. No, Nee, no, no nee, tin eso no barco. escuchaba. No. No, lo que era indica no tin barco. No, No. tin barco awe, lastimamente. Desde este momento también para nos vai pa un espacio comercial, anto ora nos ta back nos tin un entrevista mas interesante tambe. Manera nos a papia cu bo for di inicio tambe di un grupo di personanan ilegal cu a yega nos isla riba lancha. Sí. Fin aña 2019. Wow, ta hopi aña. Sí, sí, Ok. sí. Desde situacion, anto awor aki tin casonan na Europees Hof, esta um, Corte Europeo. Pero no sabía e abogado que representa e extranjeronan aki tambe. Keda cu nos. Y continuando den Mora Bon Dia, manera nos a bisa bo nos ta bay tene un entrevista tambe masha interesante, esaki cu abogado Geraldine Scheperboer Paris tambe relaciona cu un caso cu su bufete, su kantoor tambe di abogado a hiba contra di gobierno, akinan defendendo tambe un grupo di estranhero Ku a yega Kòrsou riba lancha for di aña 2019 nos a piano kinan di dje, anto di kual nan a bin reklamá riba diferente puntonan kaminda ku ya gobièrnu di Kòrsou, Kòrsou tambe no a kumpli kuné òf tabata kontra eigenlik di derechonan fundamental di nos hende, derechonan humano. Den kuadro aki ta trata di un grupo grandi di estranhero ku e tempu ei a yega riba lancha, di kual shete di nan a bai kontinuá Ke kaso aki seka e abogado. Laga nos yama mesora tambe mòrdu bon dia i bon bini tambe na abogado Geraldine Paris tambe ku ta huntu ku nos awor aki via telefon. Geraldine un felis mainta, bon bini tambe den mòrdu bon dia. Sí, Shermon, bon dia. Bon dia tur hende ku ta skucha. Sí, tabata un kaso ku kuminsá na 2019 kaminda a interseptá un lancha ku 33 persona i den e lancha ei tabata tin dos menor di edat. Anto asina nos a kuminsá e prosedura pa no saka nan pasobra nan tabata tin claim di ku no por a bai Venezuela mas en violashon di artíkulo 3. I ora nos a kuminsá ku e kaso aki na Kòrsou, nos a nos a pèrdè na tur instansia, nos a pèrdè e kaso. Anto e pais di Kòrsou a disidí ku ta bai deportá nan tur. Anto na e momentu ei, den aprel mes, nos a hasi un kaso ku yama Rule 39 pa frustra e deportashon masal ei, di kual tambe nos a gana. Anto asina ei den 2019 ta tin sierto otro desaroyonan. I por último tabata tin, nos ta reklamá tambe over di e detenshon, over e sirkunstanshanan bou ku nan tabata detení, ku tabata inhumano na e tempu ei. Anto despues na 21 di aprel tabata tin un insidente ku nan a tira kogels, dus bala di rubber, pasobra tabata tin un ophef den den barak, anto a tira bara di rubber riba nan. Mi tin di bisa tambe na inicio di e proceso aki, di tur e 33 nai, shete a keda tras. Anto e menor tambe ta un di nan cu a keda tras. Anto rei for di e tempo ei cu nos a cuminsa cu e caso aki, por fin dia 21 di april, atrobe, di e aña aki, Corte di Europa a tuma su decision final riba e caso aki. Anto caminda Corte ta haña cu ta tin violacion di articulo 3 door di Corsou mes, e parti di a tira bala di rubber riba nan. E ta haña tambe cu ta tin violacion di e sistema cu e investigacion a wordo tuma. E investigashon wòrdu hasí dor di e mesun hendenan probablemente ku ta traha na barak òf e prizòn mes i korte ta haya ku no a skucha e víktimanan mes di nan parti den su rapòrt. Dus wat dat betrèft Kòrsou a faya einanan i den e parti di akseso di agreshon i e E sirkunstanshanan di detenshon tambe korte ta haña ku no tabata ok, no tabata humano. I Kòrsou mester drecha esei. Anto rei, pa hasi un resúmen kiko esei ta nifiká, esei ta nifiká ku Hulanda, Reino, a wòrdu di tek riba su dedenan. Esei ta nifiká ku tin un impakto grandi pa Kòrsou, pero tambe pa Aruba i Sint Maarten over di detenshon i prosesonan migratorio. Esei ta nifiká ku ora estranheronan drenta Kòrsou anto nan wòrdu detené, nan mester tin akseso na un hues mas mas lié posibel ku por toets esei i tambe akseso na un abogado. Ku otro palabra, Kòrsou no por skonde su mes mas bou di, ya, no, Kòrsou no, Hulanda no por skonde su mes mas bou di e lema ku, ya, Kòrsou ta un pais outónomo, nan mes tin nan leinan. No, e no ta bai mas. Esei ta nifiká ku Hulanda ta keda responsabel i ku esaki eigenlijk internashonalmente ta un bèrgwensa pa pa Hulanda, pasobra Hulanda semper a profilá su mes un dje paisnan riba e mundu ku ta sali pa derechonan di estranhero i ku ta zòrg pa kuido di estranhero, pero ku loke Kòrsou a hasi kinan a rak Hulanda direktamente. Anto rei Korte Europeo ta enfatisá ku e uitspraak aki ku e detenshonnan mester wòrdu reformá, detenshon di estranhero mester wòrdu reformá, foral riba e terenonan di akseso hurídiko, anto investigashonnan onafhankelijk ora ta trata di agreshon, anto ku protekshon di e estranheronan. Awor, a kon bin? Sí? Esei ta tur kos in in a nutshell, hè. Pero tin hopi kos mas pa papia over di dje. Ok, awor, mirando atrobe ku ta for di aña 2019 esakinan a transkurí, e personanan aki tabata trinta i piko, anto a keda na shete. Kon bin? Ki a pasa ku e otronan? Bo sa, den transkurso di henter e proseso, anto e sirkunstanshanan ku nan tabata detené den e tempu ei, hopi di nan no por a wanta. Hopi di nan no por a, hopi di nan a sakumbí bou dje e kondishon ei, pasobra tabata ta trinta i piko hende hòmber den un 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 kouchi hopi fastioso riba otro sin lugá sanitario na drechi, nan no por a lùgt na drechi, anto hopi di nan a sakumbí bou dje sirkunstansha ei. Anto ta p'esei a bai, pero shete si ku no por a bai bou di ningun sirkunstansha a keda te na final. Anto e e e menor di edat aki, kiko eigenlijk a pasa kuné? E tambe ta bai den un barak? Ta kon kon òf e ta bai GOG? Kon esei a bai? Sí, en prinsipio e menor tabata den barak di hende muhé, di kual nos a boga pa sak'é inmediatamente, pero a sak'é mand'é GOG. Anto GOG no tabata e lugá adekuá p'e, pasobra GOG ta pa muchanan ku a kometé un delito. E no a kometé e delitu den e kaso ei. Dus tambe ta tin hopi hopi palabrashon, hopi diskushon over di esei pa e por haña sierto derechinan di kual den final no ta logra haña, pero e tambe no por a keda será den, e tambe a sakumbí, anto na último momento el a haña un oportunidat pa bai biba otro kaminda ku su famianan, anto el a bai. Dus e e kaso aki, dus dor di e henter e asunto aki nan a keda wanta i no tabata kere wòrdu deportá bèk pa Venezuela? Sí, esei tabata nan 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 issue mas grandi. Nan no por a wòrdu deportá na Venezuela, pero anekso na esei nos mester a zòrg tambe pa e sirkunstanshanan di detenshon tabata na drechi. Anto si no tabata na drechi mester a saka nan. Cual gobierno na e momento ey no tabata ke, pero finalmente na april binti binti un, si mi no ta kibuka, nos a logra, of ta den april den aña diesnuebe mes, nos a logra di saka nan afo bou di bou di presentacion. Esey ta nifica cu tur luna nan ta nan tin cu bay na warda di polis na Rio Canario anto presenta nan mes. Anto awor aki unda nan ta? Nan ta na Kòrsou òf nan a bai bèk Venezuela? No, awor aki nos tin sigur tres ku a haña oportunidat pa bai otro pais a bai, pero e sobranan a keda na Kòrsou. Anto den un kaso asina, kiko un hende asina ta hasi mirando atrobe ku nos no tin, por ehèmpel, asilo aki na Kòrsou, nos no konosé e leinan di asilo ei, kiko ta pasa ku un persona asina e ora e keda? Bon, den e kaso ku nan a keda, nan mester a wak ku nan ta sigui biba. Bo por imaginá bo no foi 2019 ainda nan tei. Nan ta presentá tur siman di akuerdo. I awor aki korte a honra nan un schadevergoeding, no? Esunnan ku haña bala di rubber, kuater di nan. Korte a honra nan un montante di 5000 euro. Anto e otronan ku ta tin e sirkunstansha inhumanamente ku nan tabata será, nan ta haña mil, no kòrda e bedrag presis, pero. 1625 euro, si. Euro. Pero, ya, nan a keda Kòrsou, nan a survive, di un manera of otro nan a survive, pasobra e rese ta mustra bo obviamente ku Venezuela no tabata un opshon pa nan, pero no ta tin niun otro, no tin niun otro opshon mas. Anto na e momentunan aki, Meneer Germon mes a Minister di Hustisia a introdusí e proyekto. Korekto. Anto mi ta kere awor ki nan lo bai join proyekto pa nan por legalisá nan mes por fin. Ok, ok. Awor, e ora ei dus, e ki dia bosan a haña e veredikto? Anto esaki atrobe mirando ku bosan a pèrdè e diferente kasonan den tur instansia. Dus akinan na Kòrsou bosan a bai den, ban bisa, bosan a bai korte den promé instansia, bosan a bai apelashon. I bosan a bai hof tambe. Sí, Korte di Europa ta enfatisá tambe ku na tur abogadonan ku den prinsipio bo tin ku hasi tur e kanan e paso nashonal promé. Bo no por sali, bo no por sla over nashonal bai seka nan pasobra nan lo deklará bo no admisibel. Anto ya esei nos a hasi, nos a kana tur e pasonan, anto despues anekso nos a sigui ku Korte Superior na Europa. Na Europa. E ta importante no pa mi enfatisá ku no ta nada personal ku nun gobièrnu di Kòrsou, pero e tabata algu humano. No ta por nada tin tratadonan internashonal. Anto nos komo pais ku ta parti di e tratado ei mester honr'é. Anto si tin algu den e tratado ku ta wòrdu violá, mester trese dilanti, pasobra esei por úniko kos ku nos por drag bei ta drecha nos pais. Ya, anto e no ta un bèrgwensa ku Kòrsou a a pèrdè, e ta un bèrgwensa si ku Hulanda a stègel te na final, e ta tira e bala a base di staatsregeling pa Kòrsou, ta nan problema ta kiko, pero esun ku a wòrdu di tik riba nan vinger ta Hulanda mes. Anto si nos si nos ke sigui komo un pais Autónomo den Reino, nos tambe tin e reglanan pa konta pa e pais tambe. Entonces si tin un violashon mester tres'é dilanti, mester por papia over di dje i asina nos por drecha whatever ku ta hasiendo robes pa un futuro. Awor esnan ku tin ku bai paga e daño i perhuisio aki e ora ei ta Hulanda lo tin ku pag'el na e estranheronan aki? Sí, Hulanda tin ku bai manda e sèn abou, pero esei ta un investigashon ku mi tin ku bai traha riba dje, pasobra pa mi tambe ta promé be, no? Kual nos ta hopi kontentu kuné. Ora nos tambe tin ku bai hasi nos investigashon pa wak kon nos ta hasi pa e sèn por bin abou, e eurosnan por bin abou. Sea ta gobièrnu di Kòrsou òf Hulanda ta bai manda e kinanan pa e personanan. Ok, awor, kiko bo por bisa nos awor aki di e situashon aktual? Mirando atrobe mi sa ku kambionan a tuma lugá si den baraknan for di e tempu ei. Dus, kiko bo bisa nos di e situashon aktualmente di. Bo sa, mi tin di bisa ku despues di tur e struggle aki, kual na 2019 no tabata adekuá ni akseso pa abogadonan, Despues nos a mira ku e minister akel entonces a laga traha un barak nobo, akseso pa abogadonan ta ok, akseso pa famianan por bai wak nan nan hendenan den barak riba djasabra a wòrdu drechá. Pero natural tin sierto kosnan chiki chiki ku tin ku sigui drecha, no? Un kos ku ta perfekto te ora e ta perfekto, pero ami por bisa bo di 2019 pa awor aki, Hopi kos a kambia. Enton mi ta hopi contento ku esei. Enton esei mes mi ta referí na dje, no? Tanten bo no hasi algu visibel, e ta keda algu ku no ta funshoná te ora bo hasié visibel. Pero awor aki, ku e veredikto aki, Korte Europeo tin tin Hulanda i Kòrsou bou di un lup. Nan ta wak nan hopi djaserka pa ku derechi humanonan. Ok, hopi bon. Nos ta gradisí bo mas ku klaro tambe pa duna nos e informashon aki, abogado Schepenboer Paris. Tambe ya atrobe hopi bon mirando ku bosan a kontinuá pasobra hopi lo a stòp na sierto momento pero bosan a kontinuá ku esaki dunando atrobe motivashon na otro i inspirashon na otronan tambe pa sigui buska nan derechi foral si ta trata parti atrobe di violashon di derechonan fundamental di hende, no? Juist, juist. Entonces nos tambe ta hopi contento cu nos tambe a dura. Ta tin momentonan di di desesperacion di nos banda tambe, pero ya, nos hendenan tabata asina motiva pa sigui, enton nos a sigui. Enton nos ta hopi contento pasobra awor aki un situacion cu no tabata adecua nos por gewoon dreche hacié mas miho. Yes, masha masha. Aha. Si, sorry, sigui. E desishon foral violashon di artíkulo 3 ku 4 di 5 den e kaso ki un par di estranhero hib'é dilanti, pero si bo trèk e dor e ta konta pa tur hende. Exactamente, si, si, sigur, sigur. Bueno, masha, masha danki. Anto éxito. Nos ta keda pendiente pa asina tambe bo duna nos mas informacion riba henter e asunto aki, principalmente atrobe riba e parti di derecho humano, cual ta hopi importante. Anto hopi di nos eigenlijk No ta konsiente riba kiko nos derechinan ta, no? Anto hopi bia esaki ta wòrdu trapá sin nos sa. Yes, yes. Hopi bon bisa, Shermon. Masha, Nos ta masha. keda pendiente. Sí. Bon? Masha danki. Danki. Éxito. Yes, televidente, asina tambe nos a kombersá ku abogado Paris tambe di e bufete di abogado Schepenboer Paris. Akinan riba un kaso ku resientemente nan a gana tambe, esaki di Europees Hof, dus esei ke mi a na bai mas leu riba Korte Europeo tambe Superior, Relashoná ku un grupo di estranhero tambe ku a yega Kòrsou akinan ku no a wòrdu tratá di e manera korekto, di e forma korekto, di kual a tacha, a trapa tambe nan derechonan fundamental di derechonan humano den kaso aki, anto nan a gana. Anto ora aki tin ku bai buska pa wak ken ta esun ku tin bai paga e daño di perwisio den e kaso aki sigur. Hopi importante, hopi interesante tambe pa kompartí. Esaki cu abo nos televidente. Momento pa un espacio comercial enton nos ta continua cu mas aki den Moro Bon Dia. Yes, awe 23 di april ta Dia Mundial di Buki. Bo a ripara ketu ta kiko eigenlijk ta celebra awe dia y pakiko ta celebra e dia di awe? Abo ta konta nos. No, pero Sherman, m'a komprendé ku henter e historia tras di e dia aki ku nos ta selebrá ku ta Dia Mundial di Buki a kuminsá originalmente na Spaña, den e siudat e bario di Catalonia. Anto esaki a inisiá na aña diesnuebe binti. Anto e dia aki a bira un tradishon televidente ku parehanan ta regalá otro un rosa ku un buki komo un un gesto romántiko. Asina el a kuminsá. Anto wor posteriormente te na aña diesnuebe nobenta i sinku Unesco a deklará, a proklamá e ora e bintitres di aprel komo Dia Mundial di Buki i di forma paralelo Dia di Derechi di Outor. Ke men nos a selebrá tur e dosnan ei awe, pero e orígen ta Spaña. E ta kuminsá na Spaña na diesnuebe binti. Awor, bo sa imaginá bo un kaya yen di buki i rosa? Pasobra eigenlijk ta manera buki ku amor. Ta hopi interesante. Pero e historia bira mas grandi. Ok. Aha, pasobra un señor, un meneer, Vicente Clavel, cu ta un escritor spañó, a bira loco di e idea, anto el a proponé pa laga nos haci esaki un dia mundial. Ok? Anto el a scoge bintitres di aprel pa e bira e dia mundial, pasobra tin dos escritor grandi masha conoci rond mundo cu a muri riba e dia di awe. Anto p'esei tambe a pone bintitres di aprel, pasobra ken no konosé William Shakespeare anto Miguel Cervantes, anto tur dos mesun dia, pues tur dos ta bintitres di aprel dieseis dieseis, dus aña dieseis dieseis. Korekto. Ku ta un kasualidat hopi partikular. Esei ta bèrdat. Bo ta kòrda William Shakespeare su su novel nan manera nan ta bisa? Ora bo ta na Merka bo mester a hasi e kos ei semper temporada di Merka pa hasi boek presentasi over di William Shakespeare ta ta kòrda tin un di e tu. Poetanan ta? Sí, no ta manera. Ama kere ku Shakespeare tabata un poeta, pero no. Bo ta mira ku. E ta un, e ta un, e ta un escritor, e ta skibi poesia tambe. Tambe, ah, bo ta mira. Exacto. Sí, m'a kere, m'a kere ku e tabata un poeta. Esei ta berdad. Pues esaki ta trese nos bek tambe na Kòrsou, pasobra nos tambe tin un tradishon riku tambe na loke ta trata literatura. Sigur. Anto ta papiamentu, esei ta importante. Tiki tiki mas atrobe bo ta haña di nos escritornan tambe di Kòrsou ku ta skibi bukinan na papiamentu pa nos. Anto tin hopi historia a skibí i tambe loke ta trata poesia. Pues nos tin tambe kantikanan skibí na papiamentu. Sigur. Anto esaki pues ta un dia sigur pa nos selebrá. Nos aki tambe na Kòrsou. Sigur. Yes, pues awe medio trempan nos ta bai mesora tambe pasobra nos tin nos hendenan di Biblioteka Nashonal Kòrsou serka nos pa realmente papia ku nos riba e selebrashon bunita di Dia Mundial di Buki. Yes! Yes, Tito, kon ta bai? Felis dia, bon bini den Moro Bon Dia, bon bini serka nos. Felis meinta, masha danki. Anto Sherman, pabien bo tambe, pasobra bo tambe ta un outor. Dus nos a selebrá bo tambe, anto naturalmente buki. Bèrdat, awor aki ami ta flankeá pa dos outor. Pasobra abo tambe di skibi. Korekto. Bo tin algun buki kaba, tò? Mi tin seis publikashon publiká. Korekto. E aña aki lo mi publiká mi di shete, di ocho i di nuebe buki ta sali den e aña aki tambe. Zuiver. Wow, tres buki den un aña? Den un aña, pa diferente proyekto. Ok, nice. Sí, korekto. Awor mi sa ku bo ta hasi buki di mucha, no? Korekto. Esei mi gusta mas, pa nos tin literatura na papiamentu, pa nos muchanan tambe por lesa i rekonosé algu ku ta di nan, pa nan. Ok, awor konta nos di esun resien ku bo tin awor aki. E bukinan resien, mi tin esun di mas resien, m'a bin kuné kinan toevallig awe no ta dia pa nos papia over di ami su bukinan, nos papia tiki mas over di buki, pero m'a trese nan tòg. E yama Aventura ABC, nos a skibi el espeshal pa e siman di Ban Lesa di aña pasá, ku e tema tabata aventura, e ta bai over di dos amigu, un humano i un ku ta sirena, un merboy. Anto nan ta bai aventura na tur e tres islanan, anto loke ta leuk di e buki ta aki ku bo por siña algu di tur tres isla. Anto di un manera di fantasia bo ta siña di e buki aki i di e tema aventura tambe naturalmente. Ok, ok, laga nos bai un ratu tòg pa Biblioteka Nashonal Kòrsou e ora ei masha great bo buki ta sigur, e bukinan mi ta hena masha bunita tambe, ilustrashon tambe ta asina catchy pa nos muchanan. Pa esnan ku ainda no a bishita, kiko ta e kos promé ku nan mester sa tokante di Biblioteka Nashonal Kòrsou? Bon, ora bo pensa Biblioteka Nashonal Kòrsou, hopi hende ta pensa ku ta buki so. Pero Biblioteka Nashonal Kòrsou ta bisa evolushoná. Nos ta un instansia ku no ta brinda solamente buki ku bo por fia buki, naturalmente esei ta algu ku bo por bin hasi serka nos, pero nos ta un instansia ku ta brinda lifelong learning, dus nos ta eduká nos komunidat durante henter aña. Nos tin programanan pa nos hende grandinan, pa nos muchanan, pa nos hóbennan. ku ta eduká nan tokante AI, diferente tema ku nos tin ku nan ta interesá den dje, tur esaki nos ta brinda. Tambe nos tin nos dokumento nashonal ku bo por bin saka informashon di outornan lokal, di bukinan lokal, pero tambe nos historia, ken nos ta, di unda nos ta bini, tur eseinan nos tin na Biblioteka Nashonal Kòrsou i tambe nos ta un sentro pa bin topa. Nos ta bo kas. Bo mester por sinti bo liber gewoon ku bo ke bin bin dal un kòfi serka nos, bin hasi un reunion, bin sinta studia, tur esaki tambe bo por bin hasi na Biblioteka Nashonal Kòrsou. I sin kita nos programanan di lesamentu ku nos tin durante henter aña ku nos ta promové lesamentu. Bo ta ta sa ku nos tin gets tur dia ta bai skol bai promové lesamentu. Awe mes lo tin un di nos koleganan dilanti un klas ta hasi spèl ku e muchanan, hasi programanan di lesamentu. Kaminda nos ta stimulá lesamentu i stimulá nan tambe pa bin fia un buki na biblioteka. Hopi great. Aha, hopi great pa asina sigui stimulá si ta bèrdat. Ora bo a kua tipo di hende ta esnan ku ta bishitá nos Biblioteka Nashonal? Nos tin hopi hende ku ta bin studia. Tur dia promé ku ocho or nan ta pará i nan kla pa bin studia. Nos tin persona ku Biblioteka Nashonal Kòrsou ta nan ofisina. Nan ta bin sinta traha tambe i nan. Tambe hopi mayor despues di skol bo ta mira i riba djasabra nos ta yen yen di mayor i mucha. Serio? Korekto. Hopi Yen great. yen. Nos ta yen yen di mayor i mucha durante nuebe or ku un or. I tambe nos tin, amba bisa kaba, e personanan ku ta bayendo skol, esnan ku ta studia, esnan ku ta bayendo, esnan ku ta bira jefrou di skol, nan tin diferente tarea pa nan bin buska buki, nan tambe t'ei. Loke mi ta sinti falta un tiki mas di dje ta nos hóbennan, nos tienernan ku ta bai e VSBOnan, nan tambe ta bini, pero mi ta sinti ku nos por hasi un tiki mas, ku nan tambe ta bini un tiki mas tantu. Esei mi kere puntra bo, pasobra Jerome, mi no sa si abo ta kòrda, pero ora ku nos tabata mucha, temporada ku biblioteka tabata situá den Punda. Korekto. Mi tin hopi rekuerdo. Di ami para den rei na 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 e bali ku mi Es un abou asina toch? Grandi. Ku mi bo tin un karta toch? Korekto. Un karchi Bo tabata tin un karchi antes. Si. Ku bo mira ku bo ta skibi riba dje. Si, pero bo biblioteka tabata hopi bishita. Korekto. Tito, awor aki awor riba bisa ku bo ta sinti falta di un tiki toch di nos hobennan studiante. Si. Pero kon kiko bo ta kere mester pasa pa nan aktivá un poko mas pa bishita biblioteka? Mi ta kere nos mester haña e balanse den kiko ta interesá nan. Kiko ta e programanan ku ta interesá hóbennan djawendia? Brinda nan esaki di un manera hopi lagdrempelig, dus barata, gratis, ku nan por bin hasi esei ku nos, anto nan lo bin esei ku nos. Mi ta kere nos ta hasiendo esaki kaba, anto gewoon awor ku e palabra mester bai for nan, anto pa tur hende sa di dje ku nan por bin esei ku nos. Ok, awor mirando boso mara antes ami tambe ta kòrda papiando atrobe di bai biblioteka, ora bo krese ku nos tabata na middelbare school ku bo ta tin ku hasi asta ora bo bai universidat ku bo tin ku hasi sierto research, investigashonnan pa bo traha bo reportsnan, bo ta tin ku mester di dokumento, bai buska den biblioteka etcetera, pero awendia hopi kos ta online, dus pakiko lo mi mester bai biblioteka? Tòg, ku kon bo ta mira eli? Bo tin rason, bo por haña hopi informashon online. Informashonnan di Kòrsou i historia di Kòrsou si bo no ta haña online. Bo tin ku bin serka nos den Dokumento Nashonal Kòrsou, nos tin koleganan hopi amabel, un shout out na koleganan ku ta wak nos, ku nan ta yuda bo, guia bo presis unda bo ta bai haña e buki ku bo tin mester, e kapítulo ku bo tin mester, si bo ta buskando algu di Pierre Lauffer, tipo kosnan hopi di nan. No tin online. No. Nos ta trahando si riba un kolekshon ku públiko por subi online i hañ'é atrobe. Digitalisashon bo ke Si, men. korekto, Oké. serka nos mes. Aha. Pero ainda esei no ta kla, nos ta trahando riba dje, pero atrobe, serka nos bo tin ku bin pa bo haña e tipo di informashonnan ei. Awor aki si bo por duna un puntuashon pa nos, komo ta bisa, nos gedrag, nos komportashon di lesamentu aki na Kòrsou, ki ta e punto ku bo ta duna el? Mi ta bai dun'é un shete. Un shete, ok. Lesamentu ta bezig ta evolushoná. Bo por lesa di diferente manera. Hendenan awor aki ta lesa tambe digital, sea un e-reader, un laptop. Anto e ta un tiki mas kòrtiku òf kòrant tambe. Tur eseinan ta kai bou e lesamentu. Hopi bia nos ta pensa lesamentu ta gewoon kue un buki les'é diki esei ki kab'é ful. Pero si mi kue un karta chikitu, un buki chikitu lesa, esei tambe ta lesamentu. Esei tambe ta duna mi un pensamentu krítiko, esei tambe ta logra e mesun meta ku mi por lesa via di un buki. Pues, tin diferente manera di lesa, biblioteka tambe tin online bibliotek ku ora bo ta miembro di biblioteka bo por haña bukinan online pa lesa. Dus di tur manera ku bo por lesa, nos bo ke lesa, biblioteka tin e pa bo por fia buki òf lesa online. Tito, abo ta den e Nos yama e spectrum di literatura. Bo ta laborá na biblioteka. Korekto. Bo mes ta outor. Dus abo mi ta kere ta hopi serka bo por observá i sinti kon literatura ta desaroyando. Sí. Spesífikamente literatura na papiamentu. Sigur. Kon abo komo outor i profeshonal den e mundu ta mira e último desaroyonan? Bo ta haña ku e kantidat di outor ta kresiendo? E cantidad, Local. Local. Pero na papiamento, Na con, con papiamento, abo ta sí. mira e desaroyo di literatura na papiamento? Si mi por conta bo di kisas dos aña pasá, mi ta haña cu autornan cu ta skibi na papiamento tabata bezig ta vergrijs, tin algun cu a fayecé. Anto esei mes a lanta algu den nos, foral pa ku siman di ban lesa, nos ta purba di krea outornan nobo, stimulá outornan pa skibi. Den esei tambe Shermon a haña oportunidat pa skibi su mes kuenta, Dibo Doran, personanan, hopi outornan yòn tambe nos a duna oportunidat. Esei ta loke nos ta hasi, pero m'a mira tambe via djesei hopi outornan otro awor tambe ta bezig ta publiká. I awor ta mas fásil pa bo publiká, pasobra bo por usa AI pa bo plachinan, dus bo no tin henter un kosto mará Po e e buki aki ta karu pa mi publiká. Korekto. Hopi outor ta usando diferente métodonan pa nan por publiká buki. Dus, ami ta mirando un kresementu positivo den outornan ku ta skibi. Nos por hasi muchu mas i mi ke stimulá si abo tambe tin gana pa skibi un buki, hasi esaki i publik'é. Pero nos por hasi mas. Nos por hasi mas, pero ta subiendo si tiki tiki pero sigur. Mi a komprendé abo. Un pregunta honesto, Aha. Tito. Kon abo ta eksperensiá Skibi na papiamentu. Aunke ku bo bukinan ta pa mucha, korekto? Korekto. Pero ayer mi tabata papia pa kasualidat tokante papiamentu. Papiamentu tin su reglanan. Korekto. Buki di oro t'ei. Korekto. Kon abo ta eksperensiá pa skibi na papiamentu? Òf bo a kai den e drive kaba? Mi a kai den drive. Mi tin e masha dushi mes. Mi ta preocupa un tiki cu accent ora mi ta skibi y e structura di e frase. Tin cosnan cu bo mester, bo no por bisa dobel. Bo a bisa el a bay, el a bin bek, el a bolbe bek. Bo ta cosnan cu bo ta ripiti. Mi ta haña cu masha interesante. Danki Dios no tambe tin cu preocupa cu e pida nan pasobra tin hende ta controla, tin hende cu ta haci redaccion, tin hende cu ta haci ilustracion. Toevallig mi a caba di skibi un cuento cu ta bay den nos Siman di Beleza, e buki di Siman di Beleza aña aki, enton mi a haña un par di feedback. Dus asina tambe bo ta mira kico bo mester drecha, kico ta foutnan chikito cu bo a haci, anto pero contento cu no tambe ta controla. Tin persona ta controla y ami gusta skibi na papiamento, mi tin esaki hopi importante pasobra Fo'i chikito nos ta bai biblioteka, nos ta kohe un buki, bo ta haña mucha muhé blònt, bo ta papia di zòlder, e ta papia di kosnan ku bo no ta rekonosé. Anto p'esei ami ta skibi pa e mucha por rekonosé kosnan na Kòrsou, di su kultura tokante su belevelingsfera, loke e ta eksperensiá. I e ta un dushi sintimentu, no? Korekto. No, ta great. Ami ta gusta skibi. Ora mi ta skibi e historianan of kuentanan pa mucha, ami tambe ta gusta pa mucha atrobe, pasobra atrobe bo por hinka mas tantu fantasia den dje. Laga bo fantasia bai mas tantu. Anto e ta e ta leuk, wanto mi problema ta si ora mi kuminsá skibi mi no por stòp. Esei ta Bo tambe ta rekonosé e parti ei? Sigur, sigur. Una bes bo ta den dje, anto hopi bia vooral pa siman di balesa nan ta limitá bo na algun kantidat di palabra. Dus bo ta skibi bai, dus e e kiko mi ta bai saka awor for for di e kuenta aki. Si ta un dje challenge nan, pero dushi tòg. E ta hopi dushi, esei ta bèrdat, sigur sigur. Awor kiko komo komunidat nos mester bo ta pensa Tito nos tin ku hasi pa hiba mas hende serka boso na bo Biblioteka Nashonal? Bon, nos por kuminsá na duna mas balor na buki, nos por kuminsá na mira e importansia di lesamentu, kiko ta e benefisio ku bo ta bai haña, no solamente pa mucha, pasobra nos ta kuminsá stimulá buki pa mucha, pero kiko ta e benefisio ku bo ta haña ora bo ta habri un buki lesa, kon bo ta bai pensa krítiko, kon bo ta bai mira mundu otro, kon bo por biaha sin drenta un avion dor di lesa un buki. Dus nos ta kuminsá hinana di realisá kon importante buki ta. Anto abo komo mayor tambe duna e ehèmpel. Mayornan ku tin yunan ku tin bia kisas no gusta lesa, duna e ehèmpel. Mama ku papa, nos ta bisa ta mira mama ku papa mes ku e un buki lesa, si òf nò. Anto asina tambe fo'i chikitu nos por duna e ehèmpel i duna e importansia na buki i ku e un buki lesa. I manera mi a bisa tambe biblioteka no ta buki so, pero nos tin hopi mas ku nos por ofresé. Tambe nos tin, anami djis mustra bo loke nos tin kinan, nos tin un bookstart kòfertje for di baby. Ora bo tin sero te ku diesocho luna, bo por bin biblioteka, bo ta haña e kòfertje aki, anto e ta grátis. Anto den dje tin par di buki masha leuk mes pa baby. Oh, leuk. Nijntje. Si, Nijntje. Anto tin una papiamentu tambe i papiamentu i hulandes. Hello, baby. Kom bai baby. Dus, ah, esaki ta na hulandes ku ingles segun mi. Anto bukinan spesial pa baby, babynan ku bo por mustra, ku bo por fula, bukinan ku bo por fula. Anto buki e bukinan aki bo ta haña nan gratis serka nos ku ta stimulá mayornan pa sigui bin lesa fo'i Ok, dus nan baby por ku pasa nan serka yu. bosan tuma esei fe ora bo tin un baby bo por Sí. bin tuma esei serka bosan? Ah, e ta gratis. E ta gratis i nan ta bira miembro Bo gratis mester bira tambe. miembro, ok. Bo ta bira miembro gratis pero bo ta haña esaki gratis Oh, serka nos. leuk. Esei ta Baby di ègt sero te ku diesocho luna. Esei ta ègt un start bèrdat, un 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 book start. Un si, un starter kit pa Sí, lesamentu ku korekto. serka bo baby Exactamente. na kas. Ok, wou. Awor Tito, kua buki abo ta Recomendá pa lesa. Bon, pa para ke trata riba e derecho di autor, e parti di derecho di autor, mi mes ta un autor, anto e ora ei mi a bin ku mi dos bukinan, mi ta rekomendá e dosnan aki. Esun aki ta Kabesura, ami no, e ta bai over di un flamingo kabesura, esaki mas ki biel espeshal ora e tema di siman di ban lesa tabata kabesura. E kuenta aki ta tuma lugá na Boneiru, masha leuk mes. Anto ku esun ku nobo nobo ku mi a kaba di skibi tambe ku yama Aventura ABC. E dos bukinan aki. Anto pa ki edat nan ta? Nan ta eigenlijk pa mucha di shete ku ocho aña, pero pa tur edat. Anto pa hende grandi tambe ta enjoy e bukinan aki masha hopi mes. Esei ta bèrdat, masha great mes pa bo lesa e voor pa bo yunan tambe. Si. Esei ta, aha, ok. Ok, bon Tito, masha masha danki di tabata ei serka nos. Tur kos bon tambe pa ku Biblioteka Nashonal Kòrsou i nos ta keda den kontakto sigur tambe. Masha Sigui danki. promove lesamentu tambe serka nos hendenan den su totalidat. Korekto, masha danki pa e espasio. Esei ta bèrdat. Abo ku ainda no ta miembro, pasa na Biblioteka Nashonal Kòrsou den nan espasio nobo ku yama e kaya einan atrobe. E yama Schottegatweg Schottegatweg 36. 36, esei ta bira pa bo tambe bira miembro di Biblioteca Nacional. Anto el a bisa bo caba kico tur ta e beneficionan den esaki tambe ora bo ta miembro di nos biblioteca. Awor nos tin e poll cu nos a papia di dje for e inicio tambe di programa pa bo tambe vota. Ok, vota si bo ta lesa buki tur dia, si bo ta lesa tur dia eigenlijk, no buki mes, lesa gewoon tur dia. Anto laga nos wak e resultado te ku awor aki di nos poll. Aha, ate riba wall aki. Abo ta lesa buki tur dia? Si, diesinku. Ma premira si, bo sa? Ai, si, si. Ma gana atrobe. Anto, las eigenlijk ta jammer. Si no ta un gana ku mi ta kontento di dje. Esaki ta diesinku hende si, anto no ta kuarenta i 46 akinan. Awor Pero bo, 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 bo ta haña un sorpresa? No, e no ta un sorpresa, si no. Pero bo sa kiko te kos si lo mi mester bisa si. Telefòn Um, ami, inteligentenan a kita hopi ora for di buki, verdad? Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Anto atrobe mi ta kere depende kon interesante. Anto kòrda bo tin wak tambe. Si bo ke lesa, si bo tin gana di lesa, bo tin ku buska kiko ku ta interesá abo pa lesa. Anto esei mi ta bisa mi yunan tambe. Bo ke, mi ta, mi ta Stress riba e pa lesa, pero ban kis kiko bo gusta. Ah, bo gusta beisbòl? Ban ku e buki di beisbòl. Correcto. Anto bo ta mira ke ta les'é, pasobra e ta interes'é. E ta aktivá nos. Dus kiko abo ta gusta? Aviashon. Koe amor ku kosnan. No, no, Ban no, buska no, no. un buki romance. Aviashon. Ah, aviashon. Ah, bon, ah, bon. Komunikashon. Ok. Sikologia. Gañamentu. Sí. No, serio. De nos ta bai bebe ku Jesus ta bek. Bueno, nos ta bek den e parti aki di Moro Bon Dia. Awe ta Dia Internacional di Buki i Dia di Derechi Di di Autor. Autor. Anto p'esei mes bo ta tuma nota ku nos sala di entrevista awe un autor ta lanta, otro Otro ta ta sinta sinta. i nan meresé. Nos tin Naomi den studio serka nos. Bon bini. Yes. Pabien riba bo dia komo autor awe. Kiko un dia manera awe ta laga bo sinti Naomi komo autor di buki i na papiamentu? Bon, danki un bia mas. Bon dia televidentenan. Pa ami, ya, esaki ta un dia importante inderdat pasobra ya, bo no ta haña eskritornan. No ta fásilmente bo ta haña un hende ku ta bisa, ah, mi ta skibi buki. Sí. Anto, ya, pa mi papiamentu, skibi na papiamentu pa mi semper ta un honor pasobra ta mi idioma natal, ta mi idioma materno. Anto, mi ta haña ku ta hopi great ku ami por aportá na esaki eigenlijk, na mi pais eigenlijk di e forma aki. Dus p'esei pa awe un dia sneki ta great sigur sigur sigur. Ok, pabien un bes mas. Bo a trese tres buki. Esei ta e tres bukinan ku bo tin komo eskritor tambe òf bo tin mas ku Mi esei? tin mas buki, mi tin shete buki en total. Wow! Ok, anto esakinan ta tres resien òf best sellers bo por bisa kon e ta? Korektamente, si. Esun mas resien ta Den Sombra di Amor. Despues di dje bo ta Instinto di un Muhé. Anto eigenlijk mi journey komo eskritor a kuminsá ku Tur Kumienso Tin Su Fin, kual ta un seri di sinku edishon. Ah, ok, ok. Awor, asina nos wak ki genre bo bukinan ta wòrdu? Romance. Na hese bo ta wak? Ta p'esei. Unda bo a sali ku ami ta romantiko? No, bo no ta romantiko, pero bo ta gusta e kos romancenan si. No. Ai, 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 No, nan di ami ta kuminsa gu- lesa pa ami bo ta gusta, gaña tip. mi ta gusta um, ciencia mas tanto. Sí? Sí, Oh, sí. ok, ok. Romance no, eh, no, no echt. Pero, esei no ta nifica sino ku si mi haña mi ku un buki ku gara mi atencion, mi ta kabes sí. Ok. No por laga un buki na mitad, Ah, sí, sí ya, ta di mi. ya, ya, Sí. ya. Ok. Ke men, mi tin awor aki un reto. Un pa pa lesa tres buki aki. Anto awor Naomi bo bukinan ta den biblioteka tambe? No, nan no ta den biblioteka ainda. Ainda no, E ok. komprende ku si tin petishon pa esaki, pues mi ta trahando pa mi por hasi esaki posibel. Pero awor unda nos por kumpra nan? Na Menses Caminada i tambe Bruna. Eigenlijk por awor aki tur ta sold out, dus no tin mas. Serio? Si. Oh, Bon wow, notisia. bon si. Si. Ok. Ok, si, ban un rato, laga nos wak pasobra unu m'a komprendé ku ta masha masha papia over di dje etcetera ku ta esun den sombra di amor. Aha. Awor nos tin un parti di dje ta papia di un enkuentro spontaneo entre Tamara i un persona deskonosí ta hiba na un atrakshon inmediato kual a buta nan sinti nan mes yamá pa pasa un anochi pashoná huntu sin obligashon, sin kompromiso. Tende ya? Ate kota bo konan. Eigenlijk si. Bo wak? Si, konta nos un rato di Sombra di Amor, Den Sombra di Amor. Bon, Den Sombra di Amor ta konta eigenlijk e historia. di Tamara, den e kaso aki, un hóben adulto kasá, ya pa años kaba, pero ku no ta kontento ku su situashon aktual. Eigenlijk e tin años kaba ku e ta sintié ku ya su kasá ta biba afó, anto e e ke heel graag pa su kasá ta huntu kuné, pero esei lamentablemente no ta pasa. Òf ya tin ocho aña kaba ku e ta wardando riba esaki, anto esaki no ta sosodé. Anto Tamara ta konosé un persona ora ku e bai sali. Anto einan tur kos ta kambia p'e. Pero e ta e tin hopi mas tantu ku djis konosé un persona nobo, pasobra awor ku e ta bai deskubrí su mes komo un persona. Pasobra semper el a investeer su mes shen por shento den su relashon kasá, pero nunka e dus e no a a komo se bisa? E no a pone atenshon na su mes. Anto awor ku e ta bai deskubrí su mes. Anto tambe deskubrí kosnan ku kisas e no ta bai gusta. Esei eigenlijk ta den Sombra di Amor, anto ya e ta papia mas tambe over di kon nos mester ta sinsero pa ku otro for di prinsipio. Dus kon leu esaki por yega si nos skonde kos pa otro. Dus gewoon from the get go ser sinsero ku otro, anto no wòri kon e otro ta bai tum'el òf kon e ta bai pensa, pero sabi ku si bo ser sinsero for e begin, E reaccion di e persona no ta bo responsabilidad. Esey ta berdad. Anto e dolor cu bo ta sienta ta mas grandi si bo warda mas tanto cu e ta warda mas. Exactamente. Si bo warda mas tanto bo ta mira cu e cos ta bira mas erg pasobra di con bo ta bay sali for dje. Bo ta keda coba un buraco cu al final bo mes bo mes a cob'e pero bo mes bo no por sali for dje. Bo mes a cay aden. Correcto. Ma gusta bo storyline masha mas hopi mes. Interesante. El a mane yega el a hit. Si mi ta bay lese. Mi no por identifiká ku ne sino. Sí. No busca mo di cria divorcio awor aki. Awor, mirando esun aki, Den Sombra di Amor, a kaba bisa esaki ki tur ta romance ku bo tin, to? Tur ku bo a skibi ta romance, bo bisa? Mas o menos, si. Dus tur tin un parti romántico den dje, pero na pero no echt tur romance romance. Dus ta tin ku ta trata otro tipo di kosnan tambe. Dus eigenlijk nan ta trata mas nos bida na Kòrsou Dus aki eigenlijk tambe. historianan di bida, Historianan di kosnan ku bida, ta pasa korekto, realmente den korekto, bida di un korekto. hende. Ku nos di Bo ta. Kòrsou por identifiká nos mes ku nan. Ah, ok. Dus, ah, bo a mira. Dus nan ta duna historianan, bo por bisa, di kosnan real ku ta pasa. Den relashon. Dus eigenlijk bo por bisa pa kua edat asina nan ta pa lesa eigenlijk? Yo lo bisa diesocho plus. Diesocho plus tur ta, ok. Ok. Awor bo esun prome ku a hiba bo pa bo kuminsá skibi, pasobra kon bo a yega mi na kuminsá skibi? Por ehèmpel ami ta un hende ku tin hopi fantasia den mi kabes for di mucha, mi tanta ta bisa mi e ke bai drumi e ta bisa mi bin konta un kuenta pa Ami ta mucha di un konta mi tanta hende grandi kuenta pe drumi. Pasobra mi ta gusta papia, mi ta yen fantasia. Anto asina mi a bi bèrdat ku mi ta mi ke skibi tambe. Kon aba yega na skibimentu? Bon, ami a kuminsá skibi eigenlijk via di Facebook. Ah, oké. Mi tabata bezig, dus heel kort, mi tabata bezig e tempu ei ku mi skripsi, anto mi tabata sinti mi hopi laf. Anto mi tabata un hende ku ta gusta skibi kosnan, pero mi ta tene nan pa mi mes. Anto un dia mi a gewoon bai sinta scroll den e kosnan ei, anto mi ta mira, ey, Koki ta leuk. Pone riba Facebook. Anto m'a pone un capítulo di e buki Tur Comienzo Tin Su Fin riba Facebook. Anto asina hendenan a cuminsa reacciona. Anto e cos a cuminsa bira leuk pasobra ta mi tabata haña asina tanto reaccion. Anto mi ta mende, ah, dicon lo mi sigui cune? Entonces eri tur dia mi tabata post un capítulo. Anto mi no tabata tene full skibi, mi tabata tin gewoon un pida skibi. Pero door cu e reaccionnan tabata asina tanto y positivo, mi di, ah, awel, nos ta sigui. Nos a sigui bai kuné. Anto asina e kreatividat a sigui bin, a sigui bin. Anto e hendenan tabata bisa mi, dikon bo no ta skibi un buki? Dus ami mes nunka a bai pensa ku ami lo por a skibi un buki. Nan di ku mi, dikon bo no ta skibi el? Anto e rei, mi a bai investigá kon e proseso aki ta hinká den otro. Anto eigenlijk for djesei e buki a sali eigenlijk. Pero bo ta biba na Kòrsou? E tempu ei, si, awor ke si, pero e tempu ei mi tabata biba na Hulanda. Ah, ok, bo ta na Hulanda. Anto bo ta ku einan ta bai mas fásil ku aki na Kòrsou? Segun mi ku si. Si, no? E parti uitgeverij gedoe ei tambe, no? Korekto, korekto. Aunke ami ta independiente si, dus mi no tin un uitgeverij. Oh, ok, ok. Mi mes ta mi mes. Bo mes ta hasi, ok. Mi mes ta hasi tur kos. Ok. Zuiver. Kon e proseso di skibi un buki ta bai? Bo tin, bo ta traha den un periodo Inspiracion ta ta lera un tiki bin bek con abo ta experiencia? Ami tin ku bisa ku manera e bukinan aki den tres luna mi a skibi un buki. Manera ku e inspiracion ta drenta mi, mi ta skibi bai. Una bes ku mi si mi stop, mi sa ku e ta bai dura mi un temporada pa mi por get back into e mundu ei. Dus, pero hopi bia ora mi kuminsá mi no ta stòp. Anto esei tambe ta un problema ku mi tin hopi grandi pasobra ora mi kuminsá skibi bo ta mira kon diki e bukinan ta. Mi tin ku bisa mi mes op un gegeven moment ta kla. Komo ta ser'é? Bo tin ku ser'é pasobra si no e ta bira muchu página. Mi ta kòrda bon bon e promé buki ku mi a manda ta sinku shen página ongeveer. Nan tin ku mi he e dje tantu página ei. Anto mi ta pidi sorry mi no por yuda pero. Pero ku ta un bon kos pasobra mihó ku bo por skibi bai ku bo tin dimas Bo tin deficit na capitulo. Pero awor como ta haci el? Bo ta haya e inspiracion? Dus bo bisa bo ta drumi tin bia ta den bo soño e historia ta bin asina y con e ta? Of gewoon? Ami semper ta bisa ami cu Dios. Mi no sa di unda e ta bini. Gewoon mi ta lanta un dia anto Mi ta mi ta lanta anto mi ta skibi. Mi tin di bisa si e prome buki tabata algu ku e komienso di dje tabata algu heel vag ku a pasa mi, anto riba dje mi a sigui florié. Ya. Dus e ta kuminsá por ehèmpel na Playa Kenepa un mucha muhé koriendo pa Maribomba. Ami no gusta Maribomba ètò, mi tin hopi miedu di Maribomba, anto dje esei kos chikitu ei mi a skibi anto riba dje mi a sigui floria floria e historia. Dus asina, pero e sobranan si no tin nada de ver ku mi, pero nan kere. Pero si, asina eigenlijk e ta bai. Anto ora bo haña e inspirashon ei, bo ta kuminsá type den bo computer òf bo ta skibi na man òf bo ta traha un voice? Mi ta type den mi computer òf riba mi telefòn. Mi ta habri mi notes anto mi ta skibi. Ah, esaki ta bon idea. Tin ora mi ta den pausa na trabou, mi ta mende, ah, tal, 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 tal kos mi tin ku sigui asina aki. Serio? Si, mi ta yega fin trabou, Fascinante si. sigui. Si. Pasobra komo bo kombiná bera trabou ku skibimentu? Mirando ku bo ta bisa bo ta skibi an instructeur durante tres luna pa bo keda den e vibe. Korekto. Pero tin ora bo ta bai traha, otro ku ta bin tambe e mente ta brunti ki dun dun kosnan. Komo ta hasi esei? Komo ta hasi esei? Si. Bo sa ora ku mi hinka mi tempu den algu, No ta eigenlijk maak uit kon druk mi ta, pero mi ta investera mi tempo pa mi por kabele. Mi por yega for di trabou kansa, pero si mi sa ku mi ke kabele, mi ta sinta tras di mi computer seis or, te diesdos or di anochi bo ta haña mi ta skibi. Wow. Dus eigenlijk esei, esei mi ta hasi. Den mi pauze, tur tur momento ku mi tin un rato liber, mi ta skibi. Sí. Ku ta meskos ku ora ku bo ta kompletamente den mundu, den gara di un buki tambe. Kada un chans ku bo haña, bo ta lesa. Bo ke lesa. Den pausa bo ke lesa, den trein bo ke lesa. Awor, kiko ta un outor, kiko e proseso di skibi un buki ta hasi pa Naomi personalmente komo hende? Kiko, kiko, ki bo ta saka for di for di skibimentu? No, pa ami e ta semper un, kon nos ta bisa? Mi ta mi ta sinti un placer enorme ku mi por deleitá hendenan eifonan ku e historianan aki, pero no simplemente esei, pasobra e ta skibí den nos idioma. Hopi bia no tin, òf ya, no a bisa esaki, no tin hopi buki na papiamentu ku ta maklik verkrijgbaar, fásilmente aksesibel òf optenibel. Anto mi ta haña, kon nos ta bisa? Mi ta haña asina importante ku, no pa ami mi ta mi ta haña hopi importante mi por drag bij mi manera mi bisa kaba fin begin, pero tambe ku hendenan ta identifiká nan mes asina serka di mi bukinan ku nan ta bin papia ku mi i bin bisa mi dus nan ta open up ku mi pasobra nan a identifiká nan mes ku e personahenan den e buki aki anto mi ta bisa manera wow tòg nan a siña algu for dje anto òf el a nifiká algu pa nan anto pa mi ta hopi importante ku tur loke mi hasi òf in ieder geval den e kaso aki E nifica algo pa e hendenan e fonan. E no simplemente pa skibi algo djis pa skibi, pero cu mi por siña algo toch for dje. Enton esey pa ami, esey ta locual cu ami ke aporta, enton mi a mira tambe cu mi a haci el. E ta haciendo ke to bay. Dus esey, esey ta e satisfaccion tambe eigenlijk. Anto, anto, para, atrobe, papiando atrobe di, tur di nos papia di wellness. Ora papia di wellness, e parti di skibi tambe, skibi ey ta un tipo di terapia pa bo mes tambe, no? Si, correcto. Si, e ta, e ta eigenlijk un, Como ta bisa e ta un hobby pero e ta un manera cu ta uit bo mes tambe e ta artistico e tin creatividad ta wordo bini dilanti dus tur eseynan tambe ta great y dushi di e manera ey pa bo saca bo mes y pone riba papel. Anto ta mas great berdad ora otro hendenan ta lesele dus esey ta un otro satisfaccion tambe cu bo ta bin haya di dje tambe. Awor bo ta mira tambe cu bo por nan mi puntra esaki esaki ta algo toch diki e ta mas personal tambe. Skibiendo buki, bo ta mira ku bo por hasi un bida di esei aki na Kòrsou? Bon pregunta. E ta mas un. E ta keda un hòbi? Ya, si. E ta keda un hòbi tòg na Kòrsou aki, no? Si, mi ta kere ku e ta keda un hòbi, si. Te ku awor aki ainda. Kisas por bin kambio bo ta kere, por ta mas i mas. Mi ta spera, si. Pero mi ta kere e tin hopi di haber no na. e interes so, pero na e solo hecho ku nos komunidat Ta muchu chikito. en realidat ta hopi chikito. Nos ta un Korekto. bario, nos ta un bario chikito, of ya, tin bario ku ta mas grandi ku Kòrsou, na otro paisnan. Sí, ta bèrdat. Ke mi ta kere e volumen di imprenta den mundu. Of e tin ku hasiel na otro idioma. idioma, korekto. Anto bo ta ponel riba Amazon, anto esei nan bo por bende bo buki tambe. Korekto. Korekto. Pasobra den e mundu di buki tambe bo ta papia di oplage, tòg? Dus, Sí, oplage. Sí, dus ora ei, sí, nos ta gewoon muchu chikitu. Esei Mi ta ta kere, bo por ekspandé sí, bai por ehèmpel Aruba tambe, Boneiru. Kual mas i kaba. Sí, Sí, sí. mi buki I nan na ta Aruba i Hulanda, Boneiru. na Hulanda e komunidat yu di Di Kòrsou Kòrsou ta ta hopi hopi grandi. grandi, esei ta bèrdat. Tambe mi tin na Hulanda kaba. Sí. Ok. You made it, zuiver. Bo a Zuiver. krusa frontera, Sí, esei ta sí, sí, sí. importante, bo a Sí. krusa frontera. Korekto. Awor, kiko mas tin den ta para pa Naomi awor aki? Wel, no kier a divulgu'é, pero mi ta divulgu'é numa. Awor aki nos ta bezig, of mi ta bezig ku e novela riba televishon pa ku e buki. Dus e buki ta bai wòrdu transformá. Esun di Sombra di Amor? Korekto. Ok. Wow. Nèt mi ta bai puntra bo, bo sa, pasobra dor ku ami no ta amante di lesa hopi dje tantu i tur ora, tin ora mi ta wak e pelikulanan di e bukinan tambe. Korekto. Anke no ta bon si no, pasobra atrobe kòrda mi sa no ta bon. Pasobra bo tin ku usa bo kreatividat. Pa misa si tin un señora Tamara, el a splika bo ongeveer ki Tamara, pero bo mes tin ku kuminsá beeld e den bo kabes, usa bo imaginashon. E kos ei ta hopi fasinante, Sí, bo sa? sí, Pasobra sí. bo ta, bo ta Tin ora bo ta haña un krea tegen, un bo ta haña un, un manera, Sí, bo ta haña un. Esei mi ta ke men. Ta bèrdat, ta bèrdat. Mi Tamara no ta esun ku bo pone. Korekto. No, ah, ah. Mente di hende, no? Sí, sí. Bo ta gewoon traha un, un imagen den bo kabes di ku hende ki lo ta así tera. Sí, sí, sí. Hopi great. Anto ora nan pone den pelicula bo ta bisa, no, no ta Toch no. así, toch Correcto. no. Sí. Ok, dus e ora ei, pronto nos por mira Den Sombra di Amor den un novela ku ta pasa na Correcto. televishon. Correcto. Awor, prome ku nos kontinuá, mi tin hopi gana di sa, bo tin vários publikashon kaba na umi. Correcto. Bo tin un publikashon ku bo ta bisa, Tur ta mi babynan, pero esaki mi ta hera mi obra maestro. Esaki ta esun teina. Bo, bo tin e? Sí. E Den Sombra di Amor. Den Sombra di Amor mes? Sí. Aha. Oh, ya. Bo sa, tur ta mi baby berdad, pero eigenlijk esun ku a si mi, e hende ku mi ta, escritor, ta e prome si. Anto mi tin di bisa ku aunke ta seis aña pasa e prome buki a sali, Ainda tin hende ta puntrando mi pa e buki aki. Ok. Dus ainda e tin su impacto riba e hendenan e fonan. Sí. Anto, Dus eigenlijk bo ta keda bin ku nan bek den pone nan Sí, sí, sí. disponibel? Mi ta keda bin ku nan bek, nan ta kaba, anto despues bo ta mas hende nobo ta sali, hey, mi a tene di e buki, ami tin mas buki, anto awor aki no, dus keda pendiente pa e restock, dus asina eigenlijk e ta bai. Pero ta great si ku bo por keda saka oplage nobo of imprenta mas volumen nobo, Pasobra ora e bukinan ta keda relevante, Relevante. largu i kada rato pa un grupo nobo. Korektamente. Esei ta bèrdat. Yes. No, great. Awor televidente, anos ke pa abo tambe, eh, abo tambe gana un di e bukinan di Naomi aki. Esun ku nos ta bai tin ta esun di Instinto di muhé. Instinto di Muhé. Esun di Instinto di Muhé, nos ta bai rifa esaki tambe bou di nos televidentenan. Abo, solamente abo ku ta den nos WhatsApp channel, tòg? An, an, den nos WhatsApp di television. Solamente nos hendenan ku ta komuniká ku nos via di WhatsApp, ok? E number di WhatsApp ta atrobe ki ta e ta den pantaya. E mente tin keda kòrda. Sinku seis sinku, sinkuenta i ocho, ochenta i ocho. Sinku seis sinku, sinkuenta i ocho, ochenta i ocho. Manda nos e kontesta via di WhatsApp so, kòrda, no bèl, mand'é. Skibiele pa nos. Loke ku e e pregunta ta bai ta, ken ta e dos ex eskritornan ku ta sumamente grandi ku a pone e dia aki, ta p'esei a pone e dia bintitres di aprel dediká eigenlik na Dia Mundial di Buki dor di nan, e dos eskritornan aki. Nos a menshon'el durante kaminda nos a duna introdukshon di historia di e Dia Mundial di Buki. Korekto. Anto e dos persona aki manda nos den WhatsApp Ken nan ta? Anto abo por ta e felis ganadó di e buki di Naomi Robinson. Nos mester di bo nòmber, fam i ID. E promé ku mand'é pa nos esei ta bira gana. E promé ku tin e kontesta korekto. Konta nos un tiki tòg di e buki di Instinto di un Muhé. Ok, Instinto di un Muhé, manera e palabra mes ta bisa. E título mes ta bisa sorry. Esaki ta eigenlijk ta konta kon leu eigenlijk nos komo hende muhé tin ku sigui nos instinto. Nos ta sigui, nos ta tende semper ku e ta algu asina poderoso di nos ku nos tin ku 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 bo no bo no mester kon nos ta bisa? Neglishé, korekto? Anto den e kaso aki bo ta bai mira e ora kiko ta bai pasa si bo no neglishá bo instinto di un muhé ku bo tin. No, esei sí, esei sí ta bèrdat. Mi ta afirm'é, konfirm'é. Bosnan ta hopi, bosnan ta hopi poderoso. Korekto. No, e hende muhé ta. Sinti kos, hole kos. Sí, bo ta sinti el e promé ke kos pasa, promé sí, òf e ora ta pasando, òf un kos ta bisa bo e ta pasando ora ku bo ta yega e kos ta pasa bèrdat. Bo tin bia bo ta negligente, bo ta haña lès e ora bo ta haña lès, mi mi a sigui mi instinto. Principalmente ku yunan tambe, no? Tin mama ta sinti manera Mi yu ta rabia awor aki of algo a pasa. Hopi interesante. Esei ta berdad. Bo ta, bo ta scoge temanan si cu ta, cu ta hopi, como ta bisa? Real. Si, real. Hopi real. Cosnan di bida, di berdad. Anto esei ta duna bo e gana atrobe pa bo por lesa e bukinan tambe. Awor te menshoná nos a hañando e contestanan tambe. Si, nos tine ganadó caba aki. Ok. Awor mi mester di e nomber i e fam i bo ID si. Anto bo mester biba na Kòrsou si. Toch? Si. Mi mester biba na Kòrsou? Esei ta un kondishon? Aki ne. Si, pero e un e bisa ta laga tanchi bin tum'é pa mi. Si, ok. Pero e no tin ID e ora ei. No, si bo ta biba na Hulanda bo no tin ID di Kòrsou, bo tin. No. Ok, bon. Manda nos bo nomber. Nos tin un number di telefon di Hulanda aki ku a gana, pasobra ta Miguel Cervantes ku Shakespeare. Korekto. Ta e dosnan. Manda nos e nomber di e personanan ku Ta bin tum'é. ku ta bin tum'é pa bo, pasobra kòrda ta na Kòrsou e ta, pasobra Hulanda nos no ta nos no ta hasi verzending aki awor aki no. Ainda. Laga mi djis save e number aki si pa nos no perdele. Yes! Bueno, tabata un placer inmenso di por a papia cu bo Ameinte Naomi netamente riba e dia aki, cu ta Dia Mundial di Buki y Dia di Derecho di Autor tambe. Bo a siña hopi di bo como como autor. Great cu nos por papia cu autornan na papiamento. Sigui bai. Esey ta berdad. Sigui inspira mas tambe pa sigui skibi na papiamento. Masha masha danki. Sí. Ja, danki na boso pa e oportunidat. Éxito tur cos bon. Yes. Yes, momento pa otro espacio comercial televidente, nos ta continua un disco Moro Bon Dia. Sí. Anjo Films. Fe ora tata tin mi lomba Ganamento tin Mi ta bek, mi ta tembla pa net nada ta su ora Ganamento tin Relax, mi ta biba sin stresa Ganamento tin Ganamento tin Ganamento tin Net nada un por kibra mi Spiritu Santu ta e lus mi dilanti Ani skuridat no tin net nada riba mi Paso nos ta chosen Pronto den un rover Esaki ta mi closure yeah, yeah, yeah. Awaki nos ta focus yeah, yeah, yeah. Bo sa bo mishon Lanta para awor Bo pasado tin ku siña laga bai oh, oh. Bini ke champaña mi tin polo Celebra mane m'a gana loto Blessings Nos ta otro. Presidente, nos ta bek den e parti aki di Moro Bon Dia. Awe un Moro Bon Dia sumamente dinámiko. Nos a para ketu na Dia Mundial di Buki. Nos a entrevista varios outor, nos a hasi rifa. Anto den e momento aki nos ta bai klausurá Moro Bon Dia ku músika. Esei ta bèrdat. Yes. Esei ta músika tambe di Raven, toch? Rave. Aha, ku ta huntu ku nos tambe awe. Pasobra bo por a tuma nota tambe di e videoclip e masha interesante Ganamentu Tin. Anto e ta un upcoming artist, Sí. no? Den e género di gospel, korekto? Gospel. Eigenlijk den tur género bo bisa. Ah, oké. Pero esaki ta un track di gospel. Correcto. Kite, kite kos, mi intencion ku esaki ta pa buta un statement pa tur hende sa i ta konsiente ku ami ta representá Dios. Ja. Tur lokual ku ta bini despues lo bini, pero esaki ta gewoon pa tur hende mira ku esaki ta promé. Sí, esaki ta Wow, hopi promé. bon. Asina mester ta, sigur, sigur. Um, konta nos un ratu, um, ken bo ta? Konta nos un tiki di bo. Ai, ami ta Rave. Básicamente mi ta un persona hopi rustig. Mi ta gusta mira hende bai dilanti den bida. Cual ta e motibu di con tambe mi a skibi e cantica di ganamentu. Pero aparte di esey tambe mi ta un persona capas den asina tantu cos den mi bida cual a haci mi un persona basta spiritual. Anto esey ta pone cu automaticamente mi ke mira tur hende su almanan. Bo sa con contento, bunita, cu color. Dus esey ta loke ami ta eigenlijk. Anto mi ta purba haci di tur clase di manera cual un di miyo maneranan ta Música. A traves di música. Correcto. Cuanto aña bo tin? 28 hoy. 28, ok. Con e inspiracion pa ganamento tin a yega cerca bo? Bo sa, mi ta ta den e faceta di mas dificil den mi bida, bo bisa rock bottom. Anto unda bes bo yega enanan, mi ta kere ta dos opcion bo tin, sea bo ta bira un persona amarga, metando ora bo ta gewoon entrega, of bo ta sigui persevera gewoon. Anto den e caso aki mi a bisa Dios, wano, Ami no sa kon mi ta hasi, ami no por hasi nada mas, anto mi a komprondé ku mi no por hasi nada riba mi mes tampoko, sino bo, abo. Signifiká e rigon mi a manera entregá mi mes, anto na momento mi a entregá mi mes ku mi a sana, na momento mi a sana mi ta manera no, a koki ta pa Dios mi ta besi koki, no ta interesá mi niun hende, nada no interesá mi nada mas. Mi ta hasi tur kos pa Dios, anto nada na gana mi ta bini. Ok, anto nos komprondé bo ta bai Duna un presentacion tambe pronto, toch? Na unda esey ta bay tuma lugar? Esey ta na WTC. Esey ta un concierto hunto cu Cairo Worship, hunto cu Elijah, tambe di Nigeria. Correcto. Un concierto grandi. Mi ta encurasha boso tur tambe eigenlijk bini, bin enjoy cu nos. Nos ta bay haci algo grandi, vooral e parti di conecta cu Dios atrobe. Tur cos ta cuminsa eynan, pa bo crece tanto como hende gewoon, pero tambe spiritualmente bo tin cu conecta. No, hopi importante. Anto importante mira como hoben, no? Ku boso ta mira e importancia aki tambe. Hopi bia bo ta pensa hobennan, bo sa. Pero abo ta bon, bo ta un inspiracion tambe pa nos otro hobennan tambe. Ku bo mester di Dios, anto ku ta yuda bo sali for di kualke situacion ku bo por ta den, anto pa bo por bira algu. Anto inspira otronan tambe. Mas ku claro. A traves di musica, awor ganamento tin, anto esei bo ta mustrando tambe ku awor aki Ku ta ganamentu tin ora bo ta ku Dios, òf no? Korekto. Ma no tin, no, no ta eksistí pèrdida ku Dios. Yes, Den e sentido di te asta ku algu bai malu, ta nifiká ku e ta bezig ta bai bon, ta abo no tin e kapasidat sufisiente pa por komprendé òf mira ku, ey, e koki ta pa mi mes benefisio òp lange termijn. Ja, Sí. exactamente. Atrobe, Mi ta feel bo. Always a lesson, no? Sí. Sí, ta bèrdat. Semper tin un siñansa for di tur kos ku pasa ku den bo bida. Sí. Bo por siña for di dje of ta preparando bo tambe pa e bon ku tin ku bini. Yes. Esei ta berdad? Na ingles nan ta bisa, it doesn't happen to you, it happens for you. Juist, razon. Aha. Ok, awor mirando ku bo bisa esaki ta bo inicio, esaki ta e prome ku bo a ranka sali kuné tambe, kiko mas nos por spera digo? Hopi! Sí, dus tin hopi Hopi kos. den e sentido di mi ta, mi ta eigenlijk tur kaminda. Den tur área den sentido di mi ta bezig ku stichtingnan. Mi ta duna un ehèmpel, mi konta un historia chikitu asina. Mi tin mi proyektonan ku mi sa hasi promé ku mi a sali ofisialmente komo artista. Mi tin tin tres proyekto ku mi a hasi ku tres diferente stichting kual ta Brasami, Verslaving Kliniek, GGZ, Fundashon Sonrisa, anto mi a hasi ku Naschoolse Opvang tambe. Básikamente loke mi a hasi ta Ku esun di nan skol, no, si esun di nan skol sa van, mi a mira kon tur e muchanan ta ta tin nesesidat di e amor di kas, dus tata, mama, ke sende. Dus mi ta anda wòrdu nan famia ta un tiki kibrá. Kiko mi a hasi? Mi a opta, okey, mi ta hasi asina aki, no, mi ta laga tur mucha bin serka mi, dus mi bin ku un proyekto, nos ta gewoon skibi, skibi un kantika, pero skibi kantika no, skibi algun palabra dediká na e mayornan. Ounke komo no mucha souiso tin bes ora bo ta sinti bo di un manera pa ku mayor bo no tin gana di bis'é bo stim'é òf típiko nan asina. Anto mi a challenge nan pa tòg si e tabata un momento e tabata difísil pa nan vooral pasobra atrobe nan ta duna bai deal ku nan emoshonnan ku tur esei. Dus mi a hasiel e één op één gewoon anto despues mi a akumulá tur e lokual ku nan a skibi bot'é riba un beat. Mas skibi un refrein, laga e muchanan chikitu plus nan mas grandi kant'el, Serio? present'é na e mayornan ta tin hopi yoramentu ku tur esei. Bo imagina. Kual ta ta hopi leuk eigenlijk Wow. si. Sí, sí, Pero sí. esei ta un di nan ku mas hasi. Mi un por konta mas tambe pasobra esei ta lokual ku eigenlijk mi ta hasi. Dus eigenlijk esei ta bo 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 meta. Dus no solamente kanta djis pa entretené, pero laga bo kanto bira inspirashon i señansa pa otronan. Esei ta loke bo ke hasi. Korekto. Mi meta ta pa mi por impaktá. Di un manera positivo, Correcto. claro, sí. Ok, awor e ora ei, um, ban bisa awor aki bo ta bai saca mas cantica, cu a bisa no necesariamente mester ta gospel. Correcto. Pero atrobe sí cu tin un palabra di ehempel, inspiracion y positivo, sí, toch? Juist. No, e, e gangster type. No, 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 no. no, no. Okay. Ah, mi ta het importante. Um, Mi manera di, lo cual ku mi ke hasi ku mi muziek eigenlijk, manera bisa mi ke impacta, pero mi ke sele no manera otro. A mi gusta ta auténtico, así te ko, mi stime koe. Anto kite ko, mi manera di skibi kantika, mi no ke, hey, bisa abo, hey, Ban alaba of ban alaba Dios no of bai alaba Dios of kere den Dios of típico nan así no ta interesa mi con nan. Loke ami ke hasi ta gewoon basa riba loke ami ta bista hasi, mi manera di ta, mi manera di pensa, papia, bo ta mira ku tin algu un tiki apart den e persona aki. Automáticamente bo subconsciente ta manda ok ken sa kita ando dikon? Anto eri abo automáticamente yega na bo journey ku Dios. Pasobra souiso bo ta mira ami, no ami específicamente pero tur hende ku ta representa Dios souiso. Andere abo ta acerca. Sí. Asina. I loke ku Shermon a bisa tambe ta, mi ta komprende su pregunta, e ta hopi sierto pasobra mi ta kere bo tambe por feel esaki televidente tur tur kantika tin un vibra, e tin manera un karakter, e tin un energia. Korekto. Anto ora un ora un track tin un energia pisá E kantika ta hasi e vibe pisa. Korekto. Ora, Exactamente, maar sí. te bisa, bo subconsci- cons- bo subconsciousness. Sí. E ta tra kuné sin bo sa. Dus gewoon, bo ta tende un kota, bo tambe ta kuminsá bira Sí. Bo tende un romántico, bo tambe ta kuminsá bira romántico. Korekto. Bo tende un melankóliko, bo tambe ta kuminsá bai overthink. Sí. E ta kuminsá hasi bo tristu. Yes. Sí. Ai Dios, bo ta kòrda dia ken, ai ken. Sí, wanneer un par di kantika ku Rashid ta habi kuné mainta tin ora. Mi me a kuminsá pensa riba un par di kos ku no ta ta leuk. Ai, mi ta gana di yora, serio. Entonces esei ta e vibe ku bo ta ke. Ta p'esei kantika ta un terapia tambe. Oh sí, e ta terapia, no. Pero a base un eskoho e ora ei ku bo ta bai usa bo muzik, bo músika pa un vibra, un energia positivo. Yes, p'e echo ku mi no ta siña pa mi, mi ta siña pa Dios. Dus tur honor y gloria p'e. Ey no, papiando over di Dios, bo sa no, ay no, Dios, Dios ta grandi, kere. Amen. Si, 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 Dios ta grandi, echt, No, echt, konta echt. nos. Ah, kon, si? Nan, nan, nan ta bisa wie A zegt moet B zeggen. No, no, door ku ta bai over di e mucha hòmber aki, anto kual mi ta haña hopi great ser, mi ta hopi orguyoso di bo tambe. Pero bo sa ayera, por ehèmpel, mi a sali kas, Anto mi tin un kachó chikitu, un Pomeranian. Anto e tabata den kurá. Anto, dus ya, mi a bai lag'é semper ta keda di fondo den kurá. Ora mi sali, e ta keda den kurá un ratu. Mi a sali bai, ora mi a bin bèk, dus mi a sali kuantu ora? Mitar di, no, mi a sali si, nuebe ora for di kas. Mi a bai, tin un par di hende ta limpia, drecha ei for den kurá serka nos. Ora mi a bin bèk, mi a bai buska e kachó, mi no ta haña e kachó. Mi a yega kas mitar di diesdos, dus ta basta ratu despues. Ora ku mi a yega mi ta buska e kachó mi ta yam'é mi ta yam'é e yama Nugget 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 no ta haña Nugget mi kuminsá bira un tiki nervioso mi ta puntra e gai na unda Nugget ta nan ta bisa mi esaki ki nan a mir'é sali for di un buraku ku tin patras den kura anto ei tras ta mondi tin bai anyway ora ta mi ta bisa nan pero ki ora el a sali nan di ku mi fei banda di nuebe or pasá dus fei nuebe or ta diesdos pasá ku mi a yega ei Nugget a bai bo sa kon mi a kuminsá sinti mi. Pero m'a si, m'a siña di mi mes pa no, como se bisa? Drenta No drenta panico. panico ni nada, pasobra mi, mi tabata tin miedo cu un cos ta pasele, mas bien mi ta bisa mi un hende cue cu un auto dale of e pega of un otro Correcto. cachonan, bo sa rabuzak e cue for di otro pa mi. Dus m'a keda mas trankil posibel, hala rosea manera m'a bisa bo, anto resa, anto m'a keda bisa Señor, Hesus, Hesus, por fabor, Hesus, Hesus. Anto mi tin mi kos ta bisa Hesus Nazareno, aki denan, ku Rashid sa tenta mi kuné, pero ta Hesus Nazareno, Hesus Nazareno, Hesus Nazareno, por fabor, por fabor. Bo sa ku despues un rato asina kinan di ku mi kachó a bini bèk. Dus mi a verwagt e kachó i ta bai pèrdè, un kos a bai pas'é, pero gewoon Dios ta asina maraviyoso, anto. No, esei ta berdad. Gewoon bo tin ku pone bo konfiansa i fe den dje, keda trankil. Manera mi a bisa, no rabia. Ora tin kos pasa, ora bo rabia, ora bo ta stroba e kos, e bendishon, e trabou ku Dios ta hasiendo pa bo. Sí. Ya, so esei awor aki loke ku bo ta bisa gewoon ta perfekto. Asina mester ta tambe. Bo sa pone bo konfiansa den Dios. Laga nos bai mesora tambe pa e presentashon. Nos ke pa bo kanta ku nos pa awe tambe. Anto. Ganamentu tin. Ganamentu tin. Anto, Rash, nos ta sera tambe ora ei? Rashid? Sí, nos ta sera. Nos ta sera e programa, tòg? Yes. Yes, televidente, mañana nos ta ei atrobe. Danki di tabata ei huntu ku nos. Nathan, danki por akompañá mi awe tambe. Un plaser. Un plaser. Ganamentu tin! Yes, chao! Te mañana. Fe ora tata tin mi lomba, ganamento tin. Mi ta bek, mi ta tembla pa net nada ta su ora, ganamento tin. Relax, mi ta biba sin stresa, ganamento tin. Ganamento tin, ganamento tin. Net nada un por kibra mi. Spiritu Santu ta e lus mi dilanti. Ani skuridat no tin net nada riba mi. Paso nos ta chosen, pronto den un rover. Esaki ta mi closure, yeah, yeah, yeah. Awaki nos ta focused, yeah, yeah, yeah. Bo sa bo mishon, lanta para awo. Bo pasado tin ku siña laga bai, oh, oh. Bini ke champaña mete bolo. Celebra manera gana loto. Blessings. Nos ta otro E ora tata tin mi lomba Ganamentu tin Mi ta bek, mi ta tembla pa net nada ta su ora Ganamentu tin Relax, mi ta biba sin stresa Ganamentu tin Ganamentu tin Ganamentu tin. Ta bati bou, pero aki no sa lanta. Smile riba mi cara, ma si kico mester pasa. Ganamentu tini bo perspectiva ta un arma. Diabel bay bo pia, decision ta den bo mannan. Gara oportunidadnan cu bo mannan. Un porta mester cera, nos ta drenta di bentana. Warda, fa di berdad mi tene mara. No tin miedo di nada, e lucha ta den su mannan. Ba capta. Ganamentu tin, mi ta tembla pa net nada ta su ora. Ganamentu tin, relax mi ta biba sin stresa. Ganamentu tin, ganamentu tin, ganamentu tin. Bini ke champaña mete bolo, celebra mane ma gana loto. Blessings, nos ta otro. Bini ke champaña mete bolo. Celebra mane ma gana loto. Blessings, nos ta otro. Wow, wow. Love, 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 love. Love pa no kaba kada un di boso. Boso a dreef toch?